feliz mainta. Bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djaluna, dia 9 di juni. Pa nos un placer di ta akinan hunto cu boso den nomber di Smith and Dollars Coffee. Awe mi ta mi ringa cu mi spirito na atrobe. Con ta bay Xiomara, con ta bay Andrew. Feliz mainta, bon siman pa boso. Pa nos un placer di ta akinan hunto pa asina ki nos presenta bo otro edicion di Nos Mainta. Nos ke brinda hunto cu bo tambe na cas. Pa asina ki nos desea bo un bon siman. Despues di un fin di siman grandi, laga nos pone nos kopi kofi un rato kinan. Despues di un fin di siman grandi, por cierto, ku kuminsá for di djabièrnè, kaminda Kaya Grandi a bisa ta tin e programa Ban Bèk Kaya, un aktividat ku den mi konsepto a kibra tur rèkòrt di asistensia. Un sigur sigur un pabien na e organisadornan ku a hala e pueblo di Aruba bini un rato huntu pa asina aki selebrá e inisio di un kampañanan ku ta bai tuma lugar Pa asina ki rebibá nos Kaya Grandi. Pa nos tabata un parti mainta ku nos mainta ayanan na Plaza Daniel Leo i esei a kulminá den e anochi ku ta tin e tremendo evento. Masha masha pabien ku esaki. Su manisé, Flip Flop tabata otro di e aktividatnan grandi ku tabata na víspera di haña hopi hopi asistensia. Esei tambe nan a logra. Un pabien na e organisadornan di Flip Flop tambe ku e artista invitá Belé. Belé tabata aki na Aruba, m'a comprende di di nos algun producernan di nos ku tabata tei, masha masha great mes, un guy trankilo, no mucho papiamento, hopi musica, hopi show, anto esei ta loke ku hende ke bai wak, nan ke bai wak bo kanta, nan ke wak bo duna show, un un escenario spectaculo tambe, masha masha great mes, un pabien tambe n'e organisadornan pa e banda aki. For de rest no tin mucho mas cos. Ayera djadomingo ta un dia basta trankilo. Tin otro actividadnan cultural si cu a tuma lugar. Manera Centro di Bario Brasil segun mi ta tin actividadnan cultural preparando tambe pa esaki. Tambe ta bon asisti y asina aki nos ta pasa nos dia drentando un siman nobo. Por cierto, na pais Colombia, esey ta loke cu a keda move riba nos medionan social tambe, tin hopi Arubiano cu ta na Colombia a ricibi un tremendo sacudi den curso di ayera mainta nuebor y pico ora local, ocho ora y pico ora di Colombia, na Bogota a keda sacudi pa un temblor cu tabata mas o menos un profundidad di dies kilometer. Di seis punto tres riba skala di Richter ku ta basta fuerte. E ta el a keda konmoví, hopi ta esnan ku tin famianan tambe aya na Colombia ku a haña sa òf a raportá nan ku tur kos ta oke. Danki Dios, pero riba e retnan sosial nos por mira diferente áreanan pafó di e siudat ku a keda bastante afektá, hopi kasnan ku a kai den otro i kamindanan ku a habri for di otro i entre otro asina, pero Victimanan nos no tene mucho di informacion aki. Sin embargo, awe trobe nos ta riba un dia nobo, un dia cu un cantidad di nos invitadonan cu ta programa pa e dia di awe. Papiando di awe, nos tin cu avisa cu e stof fini di Sahara cu ta afectando nos paisnan ABC y otro continentenan den region. entre otro Venezuela, islanan ariba, Puerto Rico, Merca mes, nan tur ta keda afecta pa e stof fini di Sahara aki. Den curso di fin di siman el a baha hopi. Den curso di dia di awe, poco poco e ta bai ta aumentando atrobe pa mañan cu nos tin, mañan djosque e leve, e nivel di e stof aki ta un poco mas alto. Asina ta esnan cu ta sufri di alergia pa stof, di cualkier otro problemanan respiratorio, tene bo na cuenta si bo por evita di ta pafó, haci esaki of usa bo precaucionnan necesario pa asina ki bo cuida bo salud. No tin mori haci, nos no por pone un fan hopi grandi pa supla e stof aki for di nos isla, sin embargo nos tin cu pasa dor di dje. Pa mas informacion di esaki laga nos ban wak un rato kico ta kico di nos tempo. presentacion di nos tempo ta den nomber di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon 290 2020 pa traha un cita. Esaki ta informacion general di nos situacion di tempo pa awe djaluna nuebe di juni. Na momento cu claridad di dia a habri cu salida di solo awe meinta seis or y diescuatro, nos atmosfera ta mustra basta nublá. Prome cu nos sigui cu nos informacion local, ban wak un rato kico ta e desaroyonan cu tin pa e temporada di horcan. For di servisio di National Hurricane Center nos a tuma nota ku te na e momento aki no ta señalá ningun disturbio pa e próksimo sinku a shete dianan, pero tene kuenta ku e informashon klimátiko semper por kambia na kualkier momento. Ban bèk awor pa nos tempu lokal. Riba e nivelnan mas halto di nos atmósfera, nos ta basta nublá ku ta hasi ku nos solo n'e momento aki durante kurso di henter e dia ta bai mustra wazig miéntras nubianan na e nivelnan mas abou ta pasa forbei. No tin ningun indikashon pa yobida den kurso di lus di dia, miéntras e dia ta keda kalor i biento ta keda supla moderá pa duro. Pronóstiko di nos tempo lokal pa awe djaluna, Temperatura real di dia tin un averahe di 32 grado Celsius. E sensashon di kalor ku nos ta sinti na nos kuero tin un averahe di 33 grado Celsius. Biento durante dia ta moderá pa duro ku un averahe di 41 kilometer pa ora i por spera ráfaga di biento di 56 kilometer pa ora. Humedad den curso di dia ta varia awe meinta pa tardi entre 70 pa 73%, cu sigur lo haci su efecto con nos ta sinti e dia den aire liber of para den sombra. No ta spera yobida durante curso di e dia aki prome cu bahada di solo. Pero ta keda un chèns di 4% pa yobida. Esaki lo ta djis un momento ku por pasa un nubia shinishi ku por laga awa stòfia un tiki i ta varia di lokalidat. E stof fini di Sahara su nivel ta mínimo, pero por ta subiendo atrobe mas durante dia i ta mustra ku pa e djamars aki nos kalidat di aire lo ta basta afektá kompará ku e dia di awe. Duracion di dia ta 12 ora y 50 minuut. Bahada di solo awe tardi ta 4 minuut pasa di shete. Awe nochi nos tin un sensacion di humedad di 82% mas alto cu den dia y por sinti esaki na e sensacion di calor tambe cu lo ta 28 grado Celsius. Biento ta modera cu forsa di 36 kilometer pa ora for di direccion pariba. Awe nochi nos shelo ta keda practicamente mescos, bastante nubia kubriendo nos isla pa 98%, i e kondishon aki lo keda for di awo te ku salida di solo pa djamars mainta, miéntras tin chèns pa yobida den oranan di mardugá pa mainta i tambe den kurso di dia. I esaki ta informashon di tempo p'e djamars aki dies di yüni den dia i anochi i e pronóstiko general te na e momento aki pa djarason 11 di yüni durante dia. Pa mas informacion di nos tempo bo por subi semper e pagina di Meteo ariba Facebook caminda nan ta actualisa tur informacion di tempo dos biaha pa dia. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon dikon mai so ta ku e baby kiden? Sí, mi so ta ku ne kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. world! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found. Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Pay dot away. Pay dot away. More than just payments. Pay dot away. Recharge your phone. Pay dot away. Hey, hey. Shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay dot away. Pay your bills with Pay dot away. Skip lines at the hottest events. Yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay dot away. Pay dot away. Say Pay, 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 Pay dot away. Pay dot away. Download Pay dot away to experience it for yourself. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y net e momento pa nos deseá bo trobe un feliz mainta, si ta bo bo ta join nos. Esaki ta nos mainta, contento di tin bo hunto cu nos manera semper, pa nos por comparti cu bo e mainta di yen di informacion di nos invitadonan cu ta awe hunto cu nos, pa nos por combersa cu nan y cera conoci cu nan y siña di nan tambe kico nan tin pa conta nos. Sinta un rato hunto cu nos, pa nos ta un placer, pasobra awe nos tin Fafi ta cerca nos. Pasobra mañan cu Dios ke ta bay tin un bunita actividad cu nan kier invita bo pa bo tambe ta ey presente, pasobra ta tur actividad cu Fafi organisa ta sea ta informativo of ta algo divertido pa nan clientenan of pa recauda un ke otro fondo pa asina aki tin mas placa den cas pa sigui yuda esnan cu problema di bista. Hunto cu mi mi tin Catherine Midi. Con ta bay Catherine? Con bay, bon dia Ivan. Dushi mainta pa bo. Danki pa bo tambe. Awa yo ben tiki seca bo na cas pa comprende. Un tiki asina net pa susha e auto, anto esey te tambe. Si susha e auto so. Hopi great. Y tambe mi tin mi gran amiga tambe hopi tempo sin wak e, Sarah Morgan. Con ta Sarah? Basta un danki Ivan. Hopi bon. Sarah ta hunto cu nos. E ta un cliente activo y miembro di clientenraad di Favi. Nos ta bay tene su storia tambe djis aki. Catherine, mañan cu Dios ke tin un anochi informativo. Corecto Ivan, mañan nos ta bay tin un anochi informativo. E tema di mañan ta bay ta diabetes su consecuencianan riba bista di un persona. Hopi biaha nos no ta para keto riba e e consecuencianan cu diabetes tin tambe riba e bista y no solamente riba e salud por ta e parti di fisico, pero tambe e bista tambe tin consecuencia riba djele. Dus mañan nos ta bay tin nos oculista di Eye Center Zuleima Laclay, nos ta bay tin departamento di diabetes tambe pa duna informacion aki. E ta bay ta di seis or pa nuebe or, e horario por ta ta zona mane largo, Pero di seis or pa shete or Eye Center IMSA no tin chekeo di bista gratis y ora ey shete or pa nuebe or nos ta cuminsa cu e nochi informativo. Wow! Men bo por bin check bo bista trankil y nan. Corecto, yes. Hopi nice, probecha di e oportunidad aki cu bo ta haña pa haci el. Esaki ta tuma lugar na Favi mes. E ta tuma lugar na Favi mes. Nos ta limita na sesenta hende si. Dus nos ta pidi pa registra riba nos WhatsApp 560 92 25. Manda bo nomber cu bo fam, nos ta registra bo y asina ey bo por Bini haña informashon i saka bo mes for di dudanan Pa ku bo e tin. e anochi di informashon tambe ta 60 hende? Sí, pa e anochi di Men, ta informashon djis ta, limitá. sí, korekto. Mirando nos espacio, Espacio. nos ta tuma 60 hende so, dus p'esei nos ta pidi registrá na tempu pa bo sa ku bo tin bo lugá. Hopi bon. Laga nos kombersá un rato ku Sara tambe. Sara tambe ta huntu ku nos i Sara ta na e momento aki sufriendo tambe di un limitashon visual. Sara, bon dia. Bon I dia. kontento atrobe di topa ku bo despues di asina hopi aña. Sara, kontami un tiki di bo. Wel, mi ta bai konta di mi storia na Favi. Mi a yega na Favi na aña 2010. 2010. Door verwijzing di un oogarts ku a bisa mi wel einan nan por check kuanto bista ainda bo tin, vooral di un di mi wowonan. Un wowo tabata oké, e otro tabata esun di problema. Mi problema di bista ta eigenlijk cornea. Dus, pero bo por sali for di dje i yuda bo pa mehora bo bista. Dor di un transplante di cornea. E esey m'a haci. M'a haci esey tambe? Si, m'a haci esey. Si, ultimo aki mi tabata na Oogziekenhuis Rotterdam pa medio di ACV. Ba, ba, einan entre momento ba haña e transplante di cornea? Si, a m'a haña un cornea di un persona cu ta mas o menos e mesun DNA cu mi. Paso asina nan ta trahando einan na Oogziekenhuis Rotterdam. I a dura hopi pa bo yega einan pa haña e donante, laga nos pone asina? No, wel, mi a warda dies luna. Mi a bai na test bo pa wak, sa, pa registra bo komo un hende ku ta interesá pa haña. Bo mester a firma tambe ku bo ta interesá. Pasobra nan por duna bo willekeurig un kòrnia, pero e afstoting ta mas grandi. En geval di un dus un kòrnia ku bin via un dus e DNA ku ta mas serka na di bo mes e ta ongeveer twee prosent. I andersom e ta net e nobenta i piko prosent ku e por stoot af. I kon esaki ta funshonando pa bo? E ta funshonando hopi bon. E ta bayendo bon, mi no a ripará nada. Laga bisa different ku pa haya un di un donante. Ta bayendo bon i a mehorá e bista basta bon. Basta bon. Sí. I awor mi ke hasi e pregunta aki, ta bai tin un anochi informativo kaminda importante ta ku e e diabetes ta hunga un ròl hopi grandi pa yega na pèrdida di bista tambe, entre otro tur e otro partinan ku ta bini den den efekto. Den Sara su kaso tambe ta over di diabetes a yega asina leu? No, mi mester ègt gradisí Señor, gradisí Dios ku mi no tin diabetes. Mi no ta un diabeet. Di mi a bin dus eigenlijk genetic. Dus, genetic, oké. Sí. Despues di tanto generacion e por bin bek pa un persona di full e generacion. Pasobra pa locual mi a compania di mi mayornan e tabata mas cerca di mi tata su wela. Dus si e wea dri, tres generacion. Despues ku a kuminsá sinti òf bo haña e notisia serka dòkter, anto poko poko mester a aserká Favi pa asina ki yuda bo ku prepará bo mes, laga nos pone asina aki. Kon esei a bai pa bo? Bo sa, mi ta kontento bo hasi mi e pregunta ei, pasobra tin hopi hende ta wòrdu verwezen, pero nan ta pensa ku Favi ta solamente pa hende ku ta siego. Esei no ta e geval. Tin hendenan ku por via e revalidatieafdeling nan por haya diferente toolsnan pa por sigui ku nan bida. Manera nan sa bisa, bo bida no a kaba, el a djis kambia. Anto esei ta un di e kosnan ku Favi ta traha hopi riba dje. Ku nan ta yuda bo pa akseptá. E acceptance ta esun moeilijk pa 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 Sara akseptá esei? No, dor di ku mi ta tin un un chance pa hasi e cornea transplant, dus wardando, bayendo dokter, ma asta bai Merka tambe, pero esei no a work out. Dus e chance tabata ku e bista lo a mehorá. I esei mi ta bisa ta yuda bo mas den bo acceptance. Pero Favi ta traha hopi riba eseinan ku yudando clientenan ku mester bai dor e periodo di acceptance. E acceptance por ta un dia bo lo no por wak mas. Esei nos ta teniendo e lectura aki, e lezing, pasobra nos ta bo sa fingi mas riba diabetes si ku ta algo ku por yega na bira siego. Bira siego, hopi mas lihé ku ta mester. Nos a bai bek pa bo Catherine. Catherine, kuantu aña bo mes ta ku Favi? Ora ki mi tin dos aña ku Favi trahando, mi ta tin un aña ku Favi komo stagiario promé. Komo stagiario. Bo experiencia cu Favi na e momento aki y importancia, e importancia pa nos hendenan tuma conciencia di acerca bosnan. Mañan nos no nos sa kiko tin pa nos mañan. Bo no sa ku awe bo ta bon, mañan kisas un aksidente mes bo ta kai, bo haña un sla na kabes, a taba ku problema ku bo bista. Anto bo tin ku kuminsá prepará pa esaki. Kon esaki ta bai seka boso? Korekto. No, manera ku Sara a bisa, hopi hende ta kere ku Fave ta pa hende siego. Pero esaki nos ta purba di enkurashá nan, informá nan ku esaki no ta e kaso. Nos tin personanan ku gewoon tin un limitashon di bista. Anto nos ta purba, manera ku Sara a menshoná tambe, di laga nan ta mas independiente posibel, aseptá ku nan bista a bai òf ku ta bayendo, anto ku dado momento lo nan por keda ful siego, pero e ta mas tambe pa nan ta independiente, nan por biba riba nan mes, nan por sigui traha, nan por sigui ku nan bida diario meskos ku ora ku nan tabata tin nan bista kompleto. Wow, ami ta hesei asina amazing, manera ta bisa un palabra na ingles, hendenan ku pa motibu di limitashon òf ta siego kompleto, nan por manehá nan bida i hera bo nan ta kushiná, nan ta hasi tur kos, anto ta straño no ku esei por ta posibel. Kon kon boso trainingnan ta pa esaki? Bo sa esaki nos tin nos terapista di revalidashon, anto el ta yuda nan pa kuminsá e parti di uso di garoti, mirando ku nan bista ta bayendo pa nan por sigui kana mobilisá, e parti di garoti ta bin dilanti i asina einan ta sigui mas training, e ta bai a base di e hulpvraag, si mi por bisa, di e persona. Dus si e ta bisa mene ok mi kier siña kuminsá kushiná bèk, e ora ei nos ta traha riba esei. Nan ta bisa no, bo sa mi kier kuminsá traha bèk, nos ta yuda nan tambe di esaki, nos tin trahadó soshal ku ta hasi nan proseso i asina ei tambe e persona por yega na hasi nan kosnan mesun kos. Pa nos duna nos televidentenan un poko mas informashon di e charla ku ta tuma lugá mayan. Un biaha mas lo ta bon pa bo papia di dje, e tin ken ta bai duna esaki i dikon e ta importante. Sí, e charla aki ta importante pasobra ku bo no sa ki ora e esaki por toka na bo porta, no? Si bo tin algun pregunta, algun duda, bo por hasi esaki, bo ta haña tur e informashon e kontestanan ku bo ta wardando. Nos ta bai tin okulista di Eye Center Zuleima Laclay ku ta bai duna e informashon aki. Nos ta bai tin chekeo di bisa gratis tambe, dus provecha di esaki, bini hasi bo chekeo di bisa di seis or pa shete or, shete or pa nuebe or e informashon mes ta bai wòrdu duná. Nos ta pidi pa registrá, manera mi a bisa anteriormente, nos ta limitá na 60 hende, dus manda nos bo nòmber ku bo fam riba e WhatsApp di Favi ku ta 560 92 25 i nan bo ta manda bo nòmber ku bo fam, nos ta registrá bo i mañan nos ta topa seis or na Favi Primavera 233. Bo sa, mi ta djis maginá un hende ta wak awor aki antes Señor Ripití e number pa mi atrobe. Bo por a ripití e number pa djis pa e hendenan por tene korekto. Sí, 560 92 25, bo ta WhatsApp nos. Yes, skibiele, kòrd'é, ta fásil, 560 92 25. Òf pa djis busk'é den WhatsApp de, of Facebook, riba Sí, Facebook boso korekto, ta por e buska Favi. nos, aha, nos Facebook page, Facebook, sí. riba nos Facebook bo ta buska Favi Primavera, bo ta haña nos page i riba ei bo ta haña tur informashon ku bo ta deseá. Hopi bon. Sara, biniendo bek pa bo, kon kon bo ta anda tur dia ku bo kosnan di hasi siendo ku un limitashon? E kos mas ku mi ta haya falta dje, oke ku e trafiko ku tin e ta hopi insegur, pero mi no ta stuur mas, m'a stop. Mi mes un dia nan kita mi voorrang un riba un di e kamindanan, anto mi a bin kas, parkeer mi jeep, mi di no, this is it. Pero e tempo ei mi no tabata asina limitá ku bista, pero mi a tuma e desishon ophouden. Mas nan a kita ègt mi voorrang. Tabata op het nippertje ku mi a ripará ku e otro ta biniendo en bes di ku ami ta tin voorrang. Pero e ta bayendo bon, mi ta hasi tur kos. Kon ta ku e koperashon na kas tambe? Esei tambe ta hopi importante. Koperashon na kas ta bon. Mi tin mi yu hòmber di mas chikitu ta biba serka mi. Ainda el a bin bèk di Hulanda. Tabata na Hulanda studiando, anto e ta gusta kushiná, dus e ta hasi hopi di esei. Natuurlijk, manera e ta bisa mi ta supervisor, ainda mi ta bai den kushina chèk, pero for de rest ta bai bon. Si? Si, Hopi si, bon. ta bai bon, ta bai bon. Mi ta bisa mi ta agradesido ku mi por a hasi e transplante di kòrnea. Ok, ki ki porcentahe di bista Sara tin te na e momento aki? Bo sa no, mi no por bisa bo precies precies, pero e e tabata un un di mi wowonan tabata na dertig procent, anto e otro tabata zestig. Pero tur dos m'a hasi transplante den dje. Den tur dos? Den tur dos, pero no pareu. Mi mester hasi unu wata. Esaki ta verg hopi pasenshi, pero e tabata worthwhile pa tene pasenshi y ya cuida bo bista, honrando tambe bo tin di cuida. No solamente bo ta haya cirugia, anto bo ta cana di solo sin zonnebril, esey ta numero, sin druppelen di bo bista, pasobra bo tin di tene bo wowonan vochtig tambe. Dus tin druppelsnan speciaal cu bo mester haci. Pero esey ta un kleinigheid compara cu hendenan cu a perde nan bista. Y esey mi ta magina cu awor cu bo ta miembro di FAVI tambe bo tin hopi conocinan cu no tin bista tòg. Si, corecto. Di nos tin cliëntenraad, nos tin un señora cu tin un par di luna pasa cu el a perde su bista helemaal. Anto e mester a koop kesei, pero sei Favi ta yudaba nan ta spring in manera laga bisa te kaminda abo ta desea. Tin hende ku kier siña blind type tambe tin ku nan nan ta nan ta bai riba un computer pa bo prap prap. Anto tin tambe esnan ku natuurlijk ku ta bai den braille. Dus tin allerlei vormen. Mi ta kere ta bira un tempo pa Ivantje bin hasi un in-house interview. Sí, sí, hopi biaha nos ta pasa einan, nos hasi hopi programas ku bosonan. E ta tin biaha na kas den skuridat bo ta lanta buska kalke kos, enton bo ta purba imaginá esei, no? Pero e ta e ta e ta challenge, e ta challenge. E ta challenge, E ta challenge. Hopi bon. Nos tin un actividad cu mi ta kere aña aki nos tin den planning, Dare the Darkness, no? Sí. Aha, esey ta eigenlijk un dinner completamente blindfolded. Blindfolded, sí, sí. Favi sa tene esey. Sí, mi ta kere ta den planning. Mi no ta hopi sigur di esey. Sara, hopi danki pa comparti un tiki di e storia di bo bunita ey. Dios na bo e forsa pa bo sigui dilanti y bo ta un ehempel pa hopi di otronan cu kisas no ta tuma e curashi di, bo sa, haci awo. Tuma e curashi di bay haci test bo wowonan, busca informacion pasobra Mas tempran bo por, mihó i mas fásil bo ta logra si akaso a yega momento di pèrdè bo bista. Sí, korekto. Na bo tambe, Catherine, masha masha danki. Danki na bo, I hopi éksito. No lubidá, mañan ku Dios ke, na Favi, atardi seis or pa shete or bo tin oportunidat pa tèst bo bista kompletamente grátis i despues di esei bo por skucha e bunita charla ku tur informashon, espesialmente influensia di diabetis òf diabétiko, di ta un diabétiko, kiko e por hasi pa ku bo bista. Masha masha danki. Danki. Nos ta bai kontinuá ku muchu mas. Nos ta bai pa Mitzi, ku nos sikólogo di kas, ku ta bai duna nos mas informashon awe den edishon spesial aki, Balans di Bida. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai sigui papia di locual ta e relacion di pareha, pero e importancia di tin tres punto di nos sistema, locual ta e cerebro, di pensamentonan avansa, e pensamentonan cu ta memey y e di tres pensamento cu ta esunnan mas abou. Generalmente ora tin un pareha e ta hopi importante pa nos pensa den forma avansa. Avansa ta nifica cu nos por tin proyectonan hunto, nos por logra cosnan bon entre nan dos, dos, dus tur dos hunto, y cu nan ta proyecta pa nan por crece mutuamente. Hopi biaha ora bo ta pensa den un forma avansá, bo ta pensa den futuro. Pero n'e parti di e memei, ku ta semper ta pensa riba e presente, ta keda den e comfort zone i e presente aki ta hasi ku por trese konsekuensia mas dilanti, pasobra no tin e mentalidat ei avansá den e momento di pensa. Por ehèmpel, esun di tres ku ta esun mas abou ta e mentalidat di pensa riba e pasado, pero no solamente esei, sino pendiente di otro kosnan ku otro hende ta hasi òf kiko e bisiña a bisa òf kiko nan a kumpra òf laga di kumpra, tur esaki ta hasi konsekuensianan den e relashon di pareha i asta individual. Mi ta spera boso a komprondé e tres tipo di mentalidat ku un pareha òf ku nos mester tin pa asina nos por avansá. Danki un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Un kas ta trahá di blòki, pero un hogar ta kreá di soñonan. Di Home Owners, i e aña aki ta bo oportunidat! Bo ta disfrutá di benefisionan manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna, interes na midí, finansiamentu te ku 30 aña, guia di eksperto den hipoteka. Gana te ku un total di 50,000 florin na premio. Bishita nos website i hasi bo sita via e-appointment awe mes. Biba un eksperiencia superior. Aruba Bank. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Bon dia Aruba! Bon bini un biaha mas na Buy Fresh Paints and Consultancy, unda e aña aki trobe en grandi nos ta bai celebra Dia di Tata. No solamente nan ta haña 20% so, pero pa cada compra di 75 florin, nan por gana un di fantastico premionan aki. Y ademas tambe tin un chens pa gana un gift certificate di 75 te 150. Pero tambe, laga ora papa paga e por hinka su man den e grabbelton y gana un dje fabuloso premionan aki por nada. Unda bo ta esei? Na Biofresh Paints Consultancy. Bin wak nos. Ok, nos ta continua cu mucho mas den nos mainta, si esaki ta nos di dos invitadonan pawe. Nos ta papia un tiki di eh, donantenan di sanger. Ja sabra cu poder di Dios eh, ta bai tin, of eh, ta Dia Mundial di Donante di Sanger. Y aki na Aruba nos ta celebrele djabièrnè awo. Y p'esey nos tin e dos persona hunto cu nos. Mi tin Gerrit Tromp sintá einan. Gerrit ta cerca mi. Ta e manager di Medisch Ondersteuning di laboratorio di hospital. Y mi tin Jacqueline Semeleer. Tambe ta akinan. Jacqueline ta controla tur sanger cu ta bay rond den hotel. For di ora cu e prik Kiko ta bai den vriezer, kiko ta bai pa test, kontrolá i djenan te ora ke subi piso pa duna un pashènt ku mester di sanger. Wow! Master bo ta! Hopi bon. Laga nos kuminsá ku e hefe promé un rato, ku tur permiso komo dama. Gerrit, un bunita okashon ta bai tuma lugá atrobe. Dunamentu di sanger semper ta bunita pa hasi. Ku tur rèspèt pa tur esnan ku ta pensa otro. Sigur ku si si mi por yuda un hende. su bida, pakiko no hasié? Mi ta kere esei ta e punto di bista prinsipal ku nos ta bai duna sanger. Nos ta preparando atrobe pa un grandi, un gran dia. Kontami un tiki. Sí, dus, sí, manera Ivan ta bisa, e ta un kos masha importante mes eigenlijk, ku ku nos di Bloedbank eigenlijk, ku nos donantenan ku ta voluntario, ta bin en ta eigenlijk hasi un donashon di nan sanger pa asina eigenlijk nos por produsí e life saving products nan aki na Aruba, no? Pa nos por voorzien eigenlijk pa tur pashènt di Aruba. I djasabra awor, manera Ivan ta bisa ta e dia internashonal di donantenan di sanger voluntario. Nos ta selebr'é djabièrnè awor di diesdos pa sinku na Bloedbank. Esei ta keda na hospital mes. I kaminda eigenlijk nos ta pone nos donantenan den in het zonnetje un rato pa eigenlijk e ròl importante ku nan ta usa nan ta hunga pa zòrg kinan na Aruba, no? Dus sin nan eigenlijk nos no por produsí e produktonan aki ku ku nos ta produsí. Kiko ta bai pasa e dia presis pa e donantenan? Ta invitá, kuantu donante Aruba tin? Nos tin eigenlijk aktualmente 1300 donante. Ta sufisiente pa un isla? No, esei ta un bon pregunta. Eigenlijk, si nos ke eigenlijk tin un donor pool, mo di bisa, ku ta sufisiente pa un poblashon di Aruba, nos mester yega rònt un 3000 ei. Dus nos falta basta. Anto loke esei ta hasi ta eigenlijk nos ta asina kontento ku nos donantenan ku nos tin, ku ta asina dediká pa duna nos e produktonan, dus nan sanger, pero ya, ora ku nos tin un pool mas chikito, nos ta pone mas preshon riba esunnan ku ta donante, no? Dus mi mes komo donante mes ta ervara esei ku por ta mi ta wòrdu yamá dos biaha pa aña, terwijl ku eigenlijk nos kier pa un persona wòrdu yamá por ta un biaha pa aña so, ku era nos ta pone menos preshon riba hende, no? Dus djabièrnè awor eigenlijk nos ta invitá eigenlijk tur donantenan, si nan ke pasa bloedbank, tambe personanan ku ta interesá den di bira donante, pa nan eigenlijk haya manera un kijkje achter de schermen, no? Pa kiko ta pasa. E kos ta sinta eigenlijk, no? E, kon ta bisa, e motivashon i e momento pa tuma e desishon mi kier bira donante. Kisas tin ku hasi algo mas ku loke bo sta hasiendo kaba, pasobra si boso mester 3000, nos ta na 1300, ta bèrdat ta falta hopi. Kiko ta kiko ta boso pensamento, kiko ta e miedo ku tin den komunidat pa bo sa mi no kier òf mi no ta durf? Nan ta mira kisas e hangua, Mi ta kere esei ta hunga un ròl, mi ta kere esei ta hunga un ròl di mes. E hangua bèrdat ta por ta ta parse un poko grandi pero e ta pika por ta pa dos sekònder anto despues bo ta lubidá ku bo tin un hangua enklik den bo brasa. Nos ta bezig ta hasi onderzoek tambe na wak kon nos por enklik hasi algun ampliashon den nos servisionan pa asina nos por atraé un pool mas grandi. Pero e ta keda difísil, esei ta keda difísil. Sí, e ta keda difísil. Laga nos kombersá un rato ku Jacqueline. Jacqueline, abo ta esun ku ta kontrolá tur kos. Bo ta koordiná henter e trabou. E dòkter ta kontrolá sanger. Laga nos drech'é pa bo haña e problema ku e dòkter. Bo ta koordiná henter e trabou aki. Konta Cuanto tempo bo ta haciendo esaki caba? Toevallig afgelopen februari mi a haci 25 aña in dienst. 25 aña? Klopt. Mi a cuminsa als gewoon een bloedbankmedewerker, despues mi a bay pa kwaliteitsmedewerker, dus awor mi tin e funcion di e kwaliteitsfunctionaris. Dus mi ta gewoon wak full e kwaliteitsketen. Banda di dje mi tin e hemovigilantie-medewerker cual ta e otro parti pafó di bloedbank, pero tambe cu ta e cu e productonan. Ke men ora e ta na laboratorium, e ta wòrdu gematcht na un pashènt, gekoppel na un pashènt i ora e drenta den e brasa di e pashènt e parti di hospital, zorgafdeling, ke men mi ta follow full e keten einanan, kual ta un bunita trabou paso bo ta konosé e donante i bo ta wak e pashènt nòmber. Despues pero tin ora bo ta kana riba piso bo ta wak e kara tras di e nòmber, anto e ta ègt E ta hopi un como ta bisa un trabou hopi nice. Dus full e kwaliteit, e e kwaliteitsketen ku bo tin ku volg. I manera ta bisa e kwaliteit ta kuminsá na ora ku nos yama e donante na telefon, Ey bon dia, bo por bini duna sanger? Sí, homber, bo ta manera ring den mi orea un rato asina ki. Sí, promé ku bo yega bloedbank of promé ku nos duna bo un afspraak bo mester voldoet un par di kwaliteitseisen ku Bo no mag tin grip, bo no mag tin usa antibiotica, tur eseinan. Dus e ora bo haña bo afspraak, bo bin saca nos, bo ta bolbe bai di un otro manera, un intakeruimte, un otro vragenlijst ta wòrdu hasí. Nos ta check bo presion ku bo habei, dus eseinan tambe mester ta voldoet. I si tin un afwijking nan, nos ta gewoon bisa bo wara un rato. Pasobra nos mester e produkto, pero nos mester protehá nos donantenan tambe i nos pashèntnan. Ke men nos ta zòrg pa e donante tambe ta gezond promé ku nos saka e sanger di djele. Mi mi tin e pensamentu òf nos mester tin e konfiansa di e e kalidat di servisio i e kalidat di kon nos ta atendé ku sanger aki na Aruba ta sumamente haltu. Korekto. Riba ki nivel nos ta papiando aki? Nos ta papiando nivelnan internashonal europeo, nos ta volg tur e richtlijnennan manera Hulanda ta hasi. Nos ta traha huntu ku Bloedbank Kòrsou, dus nos por bisa nos ta proud den Karibe, toevallig si mi por bai na e parti ku nos ta produsí e produktonan, nos ta hasi el hopi manual. Nos a bin ku un sistema nobo, e ta wòrdu full outomatisá. Dus bo ta dis hinke sako i bo ta saka tres produktonan, e tres produktonan ku nos ta traha. Sa net mi ta yega na e pregunta ke kòrta bo kombersashon, net mi kier duna ehèmpel, meskos ku un barko di azeta ta trese petroleo Aruba, temponan e ta drenta lago, e ta prosesá e azeta krudo ei na diferente, na gasolin, na kerozin, asina e ta bai tambe. Korekto. Kuantu, kuantu, tres produkto so bo ta saka pa dje? Si, tres produkto nos ta saka ta e sanger kòrá, Kòrá. e plasma i nos ta yama nan e, komo bo por bisa, e bouwsteen pa traha un pool platelet. Pool platelet ta ora nos ta us'é mas tantu den pashèntnan ku ta hayando kimo. Pasobra nan ora nan haya kimo di mes bo sistema ta baha, bo defensa ta baha, anto esei ta promé nos ta usa nan pa esei. Pero e produkto einanan ta esun Ku tin mas su tempo di bida ta shete dia, ban pone asina. Ta rapido ei no ta Ta keda. rapido. I e produkto ei bo mester tin kuater donante pa bo traha un pool pele, ke men di kuater donashon Ta saka un. bo ta saka uno. I e no ta wòrdu hopi pidí, pero e wes ta wòrdu produsí tur dia pasobra ora ke wòrdu pidí bo mester tene pa duna. Korekto. Pero manera mi ta bisa di tur e donashon nos a saka tres e produktonan. E sanger kòrá ta bai mas tantu pa ora hende ku ta anemia, un operashon ku por tin komplikashon, un parto ku komplikashon, ora tin trauma, aksident. E plasmanan ta ora bo tin problema ku bo kolashon, bo stòling, uitdroging. Dus tur e produktonan tin nan, komo ta bisa, nan uso pa ora nan wòrdu pidí. I tin ora bo mester nan, bo mester tin nan available pa ora ku nan wòrdu pidi. Laga mi bai seka Garrett. Garrett, abo ta maneha henter e departamento na e momento aki. Hoben, ku hopi vision. Kiko, kiko mas abo lo ke mira pa nos bloedbank na Aruba? Ya, mi ta kere manera ku Jackie a menshoná, nos a hasi un stap basta importante awor ku un parti ku nos ta ta hasi manual eigenlijk, nos a bai over na un proseso mas outomatisá ku ta, bo por bisa ta mas sigur. Esei ta un stap hopi importante ku nos a hasi i den e futuro, bo por bisa den e próksimo añanan, nos tin ku bai focus riba nos donantenan un rato. Mi ta kere esei ta e prioridat mas importante, ta kon nos por subi e Donor poolnan di 1300 pa por ta un 2000, anto despues por ta den e proximo dos, tres añanan nos ta subi el te 3000. Pa asina eigenlijk nos por pone menos presion riba nos, riba nos donantenan, no? Mi ta kere esey ta nos, nos prioridad semper pa nos por produci e productonan aki, no? Dus esey ta, esey ta sigur. Anto den laboratorio tambe cu ta un otro parti di e keten, manera cu Jackie a papia di dje, tambe nos ta haciendo eigenlijk stappennan pa haci full e proceso ey di koppel pashent na producto. Un poko asina mas sigur. Esei nos ta hasiendo den kuadro di hospital tambe ku e implementashon di nos sistema elektróniko ku ta bai hasi e koi mas outomatisá. Entonces ora bo no tin un persona ku ta bai sinta match mesun hopi mas, e ta mas outomatisá. Laga nos Papa Dios kuida nos dushi isla Aruba, manera nos ta bisa semper Aruba ta bendishoná, pero si pasa un aksidente òf algo trágiko hopi grandi, Un tragedia ku ta eksigí hopi sanger. Kon e maneho di esaki ta bai mirando boso kapasidat? No ya, esei ta un bon pregunta. Semper nos ta eigenlijk match nos eigenlijk produktonan, nos voorraad ku nos tin eigenlijk na e gebruik. Of course eigenlijk nos tin protocolnan in place ku semper ora ku nos ta wak ku voorraad ta baha, nos di biaha ta kuminsá yama personanan ku e diferente tipo di sangernan aki pa nan hasi un donashon mas lihe posibel. Pa nos zorg ku nos voorraad ta eigenlijk op orde, no? Den e kaso asina souiso nos tin eigenlijk ta bisa un unforeseen trauma Ja, masha unforeseen grandi. trauma causa E ora esei ta eigenlijk tambe nos ta usa nos voorraad, por ehempel manera ku Jackie a bisa, nos ta traha ku Bloedbank di Kòrsou tambe ku nos tin un backup einan, no? Dus Nos tin nos ban bisa protocolnan in place pa si algo asina mester Ayi pasa. ki pasa cu tin intercambio mandando Corsou ta pidi sanger of Aruba ta pidi sanger na Corsou? Ayi ki pasa? Esey sa pasa, si. Por ta Jackie por papia mas over di e proceso ey, pero si. Si, e sa pasa sporadis, pero e ta bay mas tanto pa manera mi ta bisa e producto e platelet pool, cu e ta un producto cu nos ta traha e tin shete dia, tin ora net bo tin un of dos of tin ora hasta tres pashent ku ta usando e mesun produkto enanan ku nos fora ta minimal. Dus anto ora bo ta haya bo ku bo ta buska di Kòrsou of tin ora tambe tin pashentnan ku mester nos a bisa gerichte bloedgroep. Esei ke men bo tin bo bloedgroep i bou dje bo tin diferente subbloedgroepennan ku mester ègt match ku otro. I si Aruba no tin e momento nos ta Buska na Kòrsou, anto wak si Kòrsou tene ta manda pa nos. Ke men e samenwerking ta hopi bon. Kiko ta e bloedgroep mas usa of ku ta mas disponibel aki na Aruba? Of bo si mester traha kuné mas tantu? Ya, esei ta un pregunta ku bo ta bisa mi por bien menshoná un O of un A, pero si mi kohe ehèmpel di siman pasá, nos ta tin ongeveer shete pashènt Shete pashènt? ku ta usando O. Ke men e momento ei nos O ta e pu e mas ku ta wòrdu usá. Pero tin otro biaha tambe ku bo ta bisa e O-nan ta oké, bo ta haña pashènt A. Dus e ta e ta gewoon varia, bo no por bisa ku ei esaki ta esun ku mi mester mas. Solamente nos ta zòrg si pa nos tin hopi O den voorraad, pasobra O pòs bo por duna tur e positiefnan. I mayoria di nos pashèntnan ta positief, sporadis bo ta haña negatief, anto ku nos tin den voorraad tambe. Dus un O un O pashènt positief por duna otro bloedgroepnan? Ku ta O, si. Ku ta O so? Ku ta O so, si. E O neg bo por duna tur hende. O. O negatief. Negatief? Negatief. Bo por duna tur hende? Bo por duna tur I ta hende. net esei no tin hopi? Net esei nos no tin hopi. Ok. Net esei nos no tin hopi. I kon bo ta bisa I ora ku drenta un pashènt ku ta oneg, ora nos ta wak ku nos listanan, nos manera Gerrit ta bisa, nos ta yama atrobe pa vul bij e voorraad, pero e onegnan ta ègt komo ta bisa e donordruk ta bira asina halto pa e donornan kinana, e manera ta bisa en bes di un bes òf dos bes pa aña, nan ta wòrdu yamá kada tres luna. Dus pa nos tin nos voorraadnan optimal. Ya, hopi bon. Boso no ta ki eksperto den esaki. Kiko ta bon pa nos usa komo alimento pa nos mantené nos sanger bon? Kisas boso tin un tip. Ya, mas tantu nan ta bisa bo tin ku kome hopi Produktonan, kumindanan ku tin hopi ijzer, manera hende ta bisa bonchi, banana ku ta retené hopi ijzer òf bo bisa bo tin e suplementonan tambe ku tin ijzer. Pasobra esei ta importante pa bo heru ta halto, halto bo bisa pa e ta konforme richtlijnennan ku nos tene. Bo bisa e hende muhénan diesdos, hende hòmber diesdos punto sinku bai ariba. Anto a base di esei bo ta bisa nos a saka sanger, pero bo a bisa nos sa haña ku tin hende ku ta bini anto nan habei ta ègt borderline òf nan ta bou. Nos ta bisa nan bo sa e biaha aki nò i nos ta monitor nan tambe si kada biaha bo bini e ta bou, e ta bou, e ta bou, e ta bou, ora nos ta manda bo na bo huisarts ke men pa hasi un onderzoek pa komo donante, bo no por ta donante, pero wak pakiko bo sanger ta sigui baha. Dus esei tambe No ta zomaar nos ta saca sanger di un donante, pero nos ta wak su salud tambe, presion, hero, tur eseinan. Gerrit, esei ta hopi importante, no? Mi ke añadi riba esaki. Sea un donante, bo, ami tin pensamento ta cu bo tin semper control. Dus den sentido bo bo sanger semper ta bou di control. Ki ora cu bo bai, un rato pasa bo bisa, Un donante un be pa aña ta bon, pero segun mi bo por bai kada tres luna. Ke men kuater biaha pa aña bo por duna sanger. En kon bo ta pensa ku e donante ta sinti ku kada tres luna, por ehempel, laga nos tuma e fase aki, ku nan ta sinti ku nan ta bon, pasobra si e sanger ta malo òf tin algu boso nan ta duna mesora un alarma. Nos ta detekt'é, korekto. Dus bo mester por ta sinti bo bon ku bo ta un donante. Sí, mi ta kere ku esaki ta e importancia eigenlijk ku bo ta sinti komo bo mes komo donante, no? Ku bloedbank ta yama bo, anto nan ta yama bo pasobra nan tin mester bo sanger i ku abo ta dispuesto tambe pa pa bin duna eigenlijk bo sanger pa pa traha e produktonan aki. Dus i souiso bo ta haya e kontrole ei tambe ku pa bo mes bo ta wak ku ey tur kos ta bo por bisa bou kontrol pa bo por duna sanger, no? Dus nan ta kontrola bo riba diferente malesanan infeksioso, pero tambe bo. HB manera Jackie ta bisa no, dus esei tambe ta ta bon i pero mas mas biaha ku nos ta puntra un persona dona hasi e donashon mas fasioso e ta pa e persona mes pasobra mas hopi bo ta duna e por bira e por trese risiko's mo di bisa pa e persona. Asina ta, e djabièrnè aki bo ta keda kordialmente invitá. Ta un dia ku Aruba ta selebrá e World Donor Day, ku dia ofisial ta su manisé djasabra. Ke men djabièrnè awor boso ta bai kuminsá yama tur boso donantenan pa bin tuma un BB special. Esei tabata bon tempu, Esei no tei Jacqueline. mas, Esei no tei Ivan. mas, no, jammer, Esei no tei jammer. mas. Hopi bon. Mi kier a laga último palabra pa bo, Gerrit. Asina ku Invitá hendenan, kiko bo ta bai hasi pecha bien aki? Sí, dus si bo ta donante kaba, bo ta kordialmente invitá pa pasa bo ta kordialmente invitá pa pasa djabièrnè awor di entre diesdos pa sinku. Tera bo por un kijkje achter de schermen tambe, nos lo tin algun snacks, algun bebida tambe ku por eigenlijk disfrutá di dje, di abo komo donante. I trese bo famia ku ta interesá tambe den bira donante, anto e ora nan tambe por wak kon e proseso ta kana. Anto Por ta nan testa pa wak e hango, oke, no ta echt un big deal. Pero boso tin, boso tin post mobil tambe? No, esei nos no tin. Boso tin post? No. Alan, bo scapa. Mi operador den a bisa, mi ta trahando, mi no por bai duna. Kaba e pensé, mi ta por traha post mobil, nos ta binte aki. Excuse. Hopi bon. Ok. Hopi great. Masha danki. Masha danki, Ivan. Hopi nice wak boso y tambe na bo. Hopi bon éxito. Danki. Kiko nos por hasi pa yuda promove esaki, nos ta mas ku dispuesto pa hasi esaki. Ok, masha Alright? danki. Masha danki. Hopi danki. Laga nos kontinua, nos ta bai hasi un poko gimnastiek riba djaluna mainta ku resetnan. Anto sinta riba stul tambe ta importante pa siepra. Ban wak kiko e tin pa nos pa awe. Adelante. Welcome un bia mas den nos seccion Nos Fitness. Awe ami ta coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching. Mi ta situa akinan na Dakota Shopping Paradise y awe nos ta bay haci un workout riba pia. Yes, nos ta ban haci tres diferente ehercicio cu bo por aplica na bo cas. Y kico esaki ta bay ta? Yuda bo un tiki riba bo. Forsa, pero importante tambe bo stabilidad, balans, ya. Hopi importante, vooral ora cu nos a subi edad, ta importante pa nos focus riba e partinan aki di nos ehercicio, yes. Dus, nos ta bay cuminsa prome pa warm up, bo ta pone bo cantica cu bo ta gusta mas, e por ta un soca, e por ta anything, yes. Cora pone bo smile riba bo cara y nos ta ban march. Yes? Semper ora bo ta hasi bo warm up, bo por hasi un of dos kantika, bo ta march. Den e kaso aki nos ta march on the spot. Nos ta para recht, pechu ariba, abs tight, un smile riba e kara. Hopi bon. Very good. Nos ta ban p'e ocho. Very good. Shete. Very good. Seis. Sinku, kuatro mas. I kuatro. Tres. Dos y uno. Hopi bon. So, nos a warm up. Abo mas haci esaki un tiki mas largo. Mi ta mustra esaki pa bo tin un idea. Nos ta bay pa e second exercise. Hopi importante. Bo ta bay cu bo pianan stabil riba e vloer. Bo mag dobla un tiki den bo rudia. Esey ta yuda bo toch pa bo tin un tiki mas stabilidad. Yes, e ta yuda bo mantene bo mes grounded. Ya. Bo man ta aki riba, e otro man ta riba bo rudia y bo ta bay cune asina aki. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho. Hopi bon. Ya, si mesun cos nos ta bay ripiti p'e otro banda. E man ta ariba, e ta bay yega na bo rudia. Awor abo ta papal kon liye bo ta bai, den tur kaso ta diferente. Si bo no por bai liye, nos ta bai slow, wak. Uno, dos, tres, cuatro, cuatro mas. Cuatro, tres, dos. y uno. Ok? Dus m'a mustra e version mas lihe tin e version mas slow. Entonces abo ta kies dependiendo di bo situacion con lihe bo ta bay. Yes? Hopi importante pa bo scucha bo curpa, abo conoce bo curpa y bo ke ta mas safe posibel. Right? Ok, un otro manera cu bo por haci esaki ta, bo ta pone bo man na bo zij, bo man ta ariba, e ta duna bo toch un tiki support, tiki gevoel di ey, confident, anto di nos ta bay cu e pia ariba, of e rudia, y cruza. Hopi bon. Na mi cuatro mas, cuatro, tres, dos y uno. Mesun cos e otro banda. Wak, mi man ta bay na mi zij y nos ta bay cu e man ariba. Up, very good. Dos, hopi bon. Tres, cuatro, very good, cuatro mas. Tres, dos y uno. Hopi bon. Yes, you got it? E last one, bo ta bay para, importante, akinan 80% di e peso, doble rudia un tiki, e otro peso ta riba e pia aki. Y nos ta bay cune na banda, bo por pone bo man atrobe na bo zij, e ta yuda y bo ta bay hisa bo pia. Uno, dos, bo por tiptoe, wak, tres, cuatro, hopi bon, cinco, seis, shete, ocho, hopi bon. Ya, si nos ta bai p'e otro banda, mesun kos, i nos ta bai ocho, kòrda bon, 80% akinan, 20% e pia aki. Yes, focus, wak un direkshon, esei tambe ta yuda bo pa bo konsentrá, yes, pa bo sinti bo un tiki mas safe i konfia, konfiansa, ok? Pone esei den bo mente. Ban p'e, uno. Dos, tres, cuatro, cuatro mas, ban p'e, cuatro, tres, dos y uno. Hopi bon, great job. So aki nan a mustra bo un otro uno cu bo por haci y e ta yuda pa bo balans, importante pa bo focus, un punto bo dilanti, no wak rond, pasobra esey ta haci cu bo ta tambalea y esey no es un ke. Nos ke keda focus, abs tight mi nos a papia awor, pecho ariba, e lomba ta recht, yes, y e rudia bo ta doble un tiki pa asina bo tin mas mobilidad. Yes, got it? Esey ta pa awe, corda riba nos tip di awe, importante ora bo ta haci e ehercicionan pa bo train bo balance, focus riba un punto. Yes, dobla e rudianan un tiki pa bo tin tiki mas mobilidad y importante importante keep on smiling. Yes, nos ta topa otro next time. Cora follow mi riba Instagram y tambe riba Facebook y nos ta topa next time. Danki, danki, danki Rosetna pa e informacionnan di e dia di awe. Y continuando cu nos siguiente guestnan pa awe, nos di tres bishitantenan ta den persona di Joel y Giancarla Jansen cu ta sinta hunto cu nos. Nan ta bin combersa un rato asina aki den e mundo spiritual pa nos papia un tiki di stress y depresion. Dos siman pasá mas o menos ta tin un aktividat kaminda nan a papia hopi den otro programanan di esaki i kaminda nan ta tin un aktividat espesialmente pa toka e tema aki. Joel, kon ta bai? Bon dia Ivan, hopi bon. Ku bo permiso ta duna abo e prome palabra na Giancarla. Kon a bai ku e dia? E anochi di evento a bai super bon. Tabata hopi tremendo, nos a duna e palabra siñando over di depresion, papiando un tiki di Sacando naturalmente for di e Palabra di Dios, pasobra como iglesia, como pastornan, nos base y nos fuente ta e Palabra di Dios. Y nos a papia di un homber cu a cay den depresion pa un un informacion of un scenario cu tabata pasando den su momento e temponan. Anto a traves di esey splica e hendenan cu tur hende por ta vulnerabel pa cay den un un dip, laga nos bisa, den nan bida emocionalmente, pero sin embargo con Dios a yuda e persona aki. Anto cu esey hincando e hendenan. den e e laga nos bisa e storia pa nan por identifiká nan mes, pa nan por mira ku ey tin un momento ku mi a kai den un dep, algu a pasa ku a hinká mi den depreshon, pero al mismo tiempo e hòmber di Dios aki ku e storia ku nos a usa, nos a mustra nan kon Dios ta esun ku a yud'é, Dios a papia na dje i Dios ta esun ku a san'é, i nos a bisa nan di e mesun manera e anochi aki ta pa Dios yuda bosonan, Dios saka boso for di e dep i tambe hiba nan na Hesus, pasobra na final Dios por hasi algo, pero hende mester keda depende i biba ku Hesus. Entonces e tabata un anochi tremendo, hendenan a sali liberá, tabata tin un presencia di Dios super tremendo, gewoon di un otro kos sobrenatural. Hopi nice, hopi Tabata nice. hopi bon. Bonito pa tende storianan aki semper. Atrobe ta algo ku nos tur na un momento den nos bida bo por kai den un depresion. No matter ku mi ta homber fuerte of mi ta un muher fuerte, bo por kai den un depresion. Anto e prome camino bo ta bisa, Papa Dios, yuda mi sali for di dje, pero con conexion, con e conexion spiritual bo tin cu bo ser supremo, Papa Dios no ta laga bo kai, por ta e ta primi bo un tiki, pero e ta importante pa bo pasa dor di dje y esaki ta hopi bunita pa nos haci. Mantende un rato tambe di Giancarla, bon bini den e programa. Danki. Mi, manera cu mi a bisa, mi a prepara un tiki pa esaki. Nos net nos a tocando e tema aki, con bo fe por yuda bo pasa den depresion y di cualkier situacion den bida, tanto stress como depresion. Con nos pone asina? Sí, corecto. Bon dia, danki pa e invitacion y oportunidad. Mi ta kere cu den bida eigenlijk ora cu bo ta den depresion, eigenlijk hopi bia ta cuminsa cu un desanimo, ta cuminsa cu algo a bay fout, un caida, un un hende a eigenlijk desapunta bo, dus whatever e comienso ta, pasobra hopi bia hende ta focus riba e depresion, pero mester corda cu tin un rais, tin un root cause cu ta hopi importante eigenlijk tambe pa bo yega enanan. Pero con unda kila cuminsa, e des depresion of desanimo ta un estado caminda cu bo ta yega na e punto cu bo no tin speransa. Anto mi ta kere ora cu bo tin Cristo, ora bo tin un relacion cu Dios, eigenlijk esey ta e prome cos cu ta cuminsa cambia, pasobra den depresion por ta bo no tin speransa, pero ora cu bo ta kere den algo mayor cu bo mes, ora bo ta kere den un higher being, algo mas grandi, e speransa ta cuminsa bin bek, bo ta kere cu wanta, e tin algo cu mi por wanta na djele, tin un caminda cu eigenlijk mi mi no ta mi so ki den nan, anto bra bo e speransa ta cuminsa bin bek, anto mi ta kere esey ta hopi importante den hendenan cu depresion, hendenan cu depresion ta wak e mundo basicamente sin colo, colo shinishi, pero ora cu bo tin speransa bo tin oke wanta, ta cuminsa bin colo bek den bo bida, anto mi ta kere cu esey ta un di e conan mayor cu ta pasa ora cu bo ta cuminsa tin un relacion cu Dios, e speransa ta bin bek, anto esey ta hopi importante pa bo cuminsa e journey di con mi ta sali for di depresion. Hopi interesante esaki ta, scuchando bo cu hopi atencion naturalmente, bo ta yega e parti cu tin profesionalnan cu ta traha den e mundo aki. Nos ta papia di un psicologo. Mi ta busca un psicologo, mi ta bay serca e psicologo, e psicologo ta yuda mi of e psicologo no ta yuda mi of e bo no a click cune. E mundo spiritual ta draai rond di un psicologo tambe toch pa yuda bo. E psicologo por yuda bo detecta cierto raiznan, pero e psicologo tin algo cu laga nos bisa e parti spiritual no tin. E parti spiritual tin Spiritu Santo cu ta e presencia di Dios den un persona, anto bra cu eigenlijk e Spiritu Santo ta e fuente di creacion. Des abo wordo crea pa Dios, anto bra e arquitecto miho pa bo bida, pa bo alma ta Dios. Anto bra aunke e psicologo no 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 pa bisa cu nan no por yuda, nan si por yuda, pero nan por yuda bo cu te cu un cierto luga y e parti spiritual ta bay bira e yuda en e ayuda en realidad cu nos tin mester. Nos nos por bisa cu e psicologonan nan sa bon, nan por duna bo e tipsnan bon, nan nan por guia bo hopi Mi bon. no ta duda cu e psicologo tambe ta bisa bo sa. Por ta e mes ta bay bisa bo busca Dios. Busca Dios. Sí, Busca Dios correcto. pa yuda bo. Correcto. Pasobra mi ta imagina cu e trabao di un psicologo tambe ta sinti un rato prome cu e sali for su cas, Papa Dios, duna mi iluminacion pa mi bay topa cu hendenan cu tin mester, duna mi e guia con mi por yuda nan. Awor e psicologo tin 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 su manera pasobra e ta studia pa esaki. Pasobra nan a studia e e hende con e ta funciona, kico ta hinca e hende den depresion. Pero na final ban bisa anos, nos tin uno cu nos ta bay na dje cu ta Jesus. Ban bisa mi mi por duna bo. e versíkulo aki, ku ta ku ta un versíkulo klave ku nos ta usa, ku ta den Mateo kapítulo diesun versíkulo binti ocho i binti nuebe, e ta bisa, Bin serka mi, tur ku ta kansá i kargá, i lo mi duna boso sosiego. Esaki ta Hesus papiando. E ta bisa, Tuma mi yugo riba boso i siña di mi, pasobra mi ta manso i humilde di kurason, i boso lo haya sosiego pa boso alma. E ta hopi importante pa nos realisá ku e depreshon ta un atake riba e alma di e persona. Dus bo alma ta e parti, sorry, e parti interior di bo, kaminda ku bo emoshonnan ta hinká, kaminda ku bo pensamentunan ta hinká, anto e área aki di bo di bo kurpa, di bo alma, ta e parti ku ta wòrdu bombardiá. E parti aki ta e parti kaminda ku bo ta bira sin speransa. Bo mente, bo pensamentu ta bisa bo no tin solushon, no tin manera pa sali di esaki. I Hesus ta hasiendo un invitashon, e ta bisa, Bin serka mi, tur ku ta kansá i kargá. Anto ora e ta bisa, Tuma mi yugo, mi no sa si bo sa kiko ta un yugo, pero un yugo ta un artefakto ku nan tabata usa den e tempunan aya, ta manera un un artefakto trahá di palo ku tabata wanta dos bestia huntu, anto nan tabata pone nan kana banda di otro. Anto ora ku Hesus bisa, Tuma mi yugo, loke e ta bisa ta, E tin e yugo, bo ta tuma e yugo huntu kuné i pa bo kana huntu kuné, pa nos por kana sam sam ku Hesus. I e ta bisa, I siña di mi. Awor, e alma di hende ta un algu frágil. E alma di nos ta hopi frágil. Un hende por bisa bo algu i e por afektá bo alma. Un hende ku un palabra por afektá bo alma i ku e palabranan e ta bai duna bo pensamentu. Concha ta berdad loke ta bisa, o bo el a ofende mi of algo cu nan ta haci bo ta kibra bo curason y bo alma ta wordo afecta y bo emocionnan ta wordo afecta. Anto bra kinan ta caminda cu Jesus ta drenta den. Jesus ta esun cu ta duna sosiego na e alma, cu ta trece sanidad. Hopi biaha un hende cu pasa den un situacion caminda cu su alma wordo kibra, su curason wordo kibra, e mester un sanidad interior. Hende humano no por yega n'e kurason, n'e alma paden di hende, pero Dios sí. Anto einan ta kaminda ku Dios, e parti spiritual ta bira hopi relevante. Anto pero einan ta e kaminda ku nos ta bisa einan, Hesus ta esun ku por sana bo. Ami, mi bida a kambia bintisinku aña atras ora mi a konosé Hesus. Mi ta, mi a krese sin mi mayornan, mi mama fayesé ora mi ta tin shete luna. Mi tata a casa, m'a keda, m'a lanta mi so sin mami sin tata. Anto pero esei ta trece cierto efectonan emocional, e ta duna bo cierto inseguridad, e ta cambia cierto partinan den bo alma. Pero m'a conoce Cristo cu binticuatro aña y tabata e miho cos cu a pasa mi. Mi alma a wordo sana, mi mi inseguridad a bay, mi tabata sinti huerfano, ya mi no tabata sinti huerfano pasobra m'a topa un tata. Anto pero e ta e ta sana e alma di hende. Anto por esei ta algu hopi klave ku bo alma ta loke ta wòrdu afektá den depreshon. Bo ta sinti ku kiko mi ta bai hasi, mi mente ta bombardiá ku pensamentu negativo pasobra bo mente ta konektá ku bo alma. Anto einan ta kaminda ku Hesus ta e persona ku por sana e alma. Hopi bon, hopi bon bisa. Praktikamente bo a kontestá tur mi preguntanan ku mi ta tin awe. Pero e ta e ta importante ku mi ta tin na ki momento den Beibel Ta skibí un kaminda ku mi por haña yudansa pa un situashon den bida. Sí. Shankala ke a añadí riba esaki? No, mi ta kere ku loke Jabel a bisa eigenlijk ta loke nos ta kere den. Bayendo bek na bo pregunta di e sikólogo, nos ta kere ku pa mayoria situashonnan ku nos ta den, e bo tin ku bo tin ku solushoná nan òf trata nan di dos banda, di dos manera, práktiko i spiritual. Pero mi nos ta kere ku niun di dos no por soso. Ke men di mi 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 por purba òf ora ku bo òf yuda bo pa Señor sana bo bo alma, bo dolónan, e trauma, whatever. Pero si e práktiko, den e práktiko bo no tuma stapnan tambe, e yori bo no ta bai beat e depreshon. Anto e ta den tur senario asina nana. Den tur tin dos e dos. Anto mi ta kere ku tur dos ta hopi importante pa bo por sali di for di depreshon, tantu spiritual komo e parti práktiko. Klaro, sigur sigur. Tin kosnan práktiko ku nos por hasi ku ta yuda nos sali i bringa e depreshon òf bringa e strès ku nos tin? Ami ta bisa esaki, Ivan, e palabra di Dios ta hopi importante. Kiko ta pasa? E Beibel ta bisa fe ta bin dor di skucha i skucha e palabra. Kiko kiko fe ta hasi? Fe ta elevá bo nivel di di hoop. Dus ora bo no tin hoop, bo no tin speransa ku ta bira depreshon, fe ta bin i e ta e ta yena bo ku speransa. E Skritura, Beibel, tin 365 biaha ku e ta wòrdu menshoná, no tene miedu. Beibel ta kargá ku promesanan di parti di Dios. Dus e e palabra di Dios ta loke ta bai elevá e nivel di fe, e nivel di kere. Nos ta kere ku aunke nos muri nos lo biba. Nos ta kere ku ku mundo lo terenal no ta e úniko stashon pa hende, pero tin algo ku ta bin despues di esaki. Dus mi mi fe ta ku mi ta biba akinan pa un tempu, pero tin algo ta bin despues di esaki ku ta mi bida den Señor. E hendenan mester buska pa konosé e Palabra. Palabra ta un lampi pa nos pia, un lus pa nos kaminda. E Palabra ta bai yena bo ku e direkshon di parti di Dios. E Palabra ta bai duna bo pas interior. Beibel ta bisa, Nos ta enemigo di Dios, pero Kristu a entregá su bida pa rekonsiliá nos ku Dios. Ki ora nos ta enemigo di Dios? Ora nos ta biba separá di Dios i nos no kier sa di Dios. Tin hopi hende ku no kier sa di Dios i nan ta biba un bida den piká. Anto hopi biaha e parti aki ta e partinan ku e hende no kier skucha hopi di dje pasobra e ta konfrontá nan. Anto hopi biaha hende ta hende kier un un relashon ku Dios laga nos bisa fifty fifty. Mi kier un relashon ku Dios te na unda ku Dios ta mi ta mi ta oke ku Dios pero e parti aki mi no kier pa Dios kita for di mi. Anto pero kiko ta pasa? E promé pas ku hende mester buska ta pas ku Dios. Ku mi tin pas ku Dios? Atrabes di Hesus. Hesus a bisa, Ami ta e kaminda, ami ta e bèrdat, ami ta e bida, i niun hende no ta yega na e Tata si no ta atrabes di mi. P'esei Hesus ta bisa, Bin serka mi, tur esnan ku ta kansá i kargá, ami sa kon pa hiba bo na e Tata. Anto mi ta kere nos mester kuminsá bai den bai bèk den e Palabra. Nos mester buska guiansa di e Palabra di Dios pa nos bida por wòrdu direkshoná na e kaminda korekto. E di dos kos, ora nos tin e palabra, nos mester kuminsá ora, papia ku Dios. Orashon ta un un arma poderoso. Un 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 kombersashon ku Dios. Anto e ta un kombersashon ku e ta bai atrabes di djis konosé Dios personal, no algu religioso òf repetitivo, pero manera nos ta kombersá, asina un hende por kombersá ku Dios. Mi por sinta ora hasi mi orashonnan trankila, ku mi laga Shankarla papia un ratu ku mi tambe. Sinta na kas, lanta mainta, hasi bo orashon, gradisí ku bo lanta atrobe, mira lus di dia, ku tin hopinan ku no a mira esei. Ta sufisiente? Sí, mi ta kere ku manera mi kasá a bisa eigenlijk e orashon ta bin for di un relashon ku Dios. Anto pero eigenlijk meskos ku nos tin relashon ku otro i nos ta kombersá, asina nos ta kombersá ku nos Kreador i nos Tata. Kaminda unda ku bo ta, unda bo ta sinti kómodo, bo ta kombersá kuné pasobra semper e ta skucha. Pero mi no sa si mi por add un par di kos na loke mi kasá a bisa pasobra bo a puntr'el ok kon un hende ta hasi. Enton el a kontestá parti spiritual, pero mi ke duna un par di punto di e parti natural òf práktiko, pasobra mi ta kere atrobe e ta un kombinashon. Mi ta kere ora un hende tin depreshon e promé kos ku mester pasa ta ku e mester rekonosé su kondishon. Si e no rekonosé e no por hasi nada derover. Dus rekonosé ta hopi importante. E di dos kos ku mester hasi ta identifiká e rais. Eigenlijk nos tin ku bai bèk unda e kaida pasa. Kiko a pasa ku a hinka mi den esaki? E kiko si tabata algu ku hende bisa mi, si tabata un traision, si tabata whatever it is, bo tin ku bai bèk na rais pasobra bo mester komprende wanta di unda esaki a bin. Algu otro ku nos ta rekomendá e hendenan ta pa kambia bo hábitonan. Esei kier men di ku komo un hende den depreshon, ok, normalmente bo a kuminsá, ya mi ta isolá mi mes, ya mi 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 ke keda den mi kamber, ya mi ke, no. Ban kuminsá kambia hábito un ratu, ban yuda nos mes. I un otro kos ta rondoná bo mes ku e hendenan korekto. E hendenan ku por eigenlijk papia speransa den bo bida, ku e hendenan ku por bisa bo, ey bo por, ku e hendenan por bisa bo mi ta kere den bo. I anto mi ta kere e ultimo ku mi por bisa e hendenan ta ku Dios ta bai hasi semper su parti, pero anos tin un parti tambe den esaki. Dus aunke ku bo ta den depreshon, bo tin un parti hopi klave den si bo ta sali for di esaki of no. Ke men di sa ku Si abo hasi tur dia, step by step, baby steps, pasobra un hende den depresion bo no por verwacht hopi di nan, pasobra ta un kondishon fasioso ku nan ta den, pero si tur dia bo hasi un tiki, Dios ta bai yuda bo ku e resto. I si bo tin famia, bo tin ruman, bo tin kake bisiña, konosé i yud'é. Sí. No, no hink'é mas den dje, kon yud'é. Joel i Shankara, bo mester Un tiki so ku nos skucha ta sufisiente pa e dia pa pa nos haña e karga di informashon aki ku ta asina importante i bunita. Danki pa kompartí un ratu ku nos. Ami mi mi lo ke bisa esaki, un hende ku ta den depreshon tin sierto kantikanan di adorashon. Kantikanan ku ta hinka bo den e presensia, ku tin hopi palabranan ku ta konektá bo ku Dios, ku mi ta kere ku ta hopi klave. Bo subi riba YouTube, bo ta haña diferente kantikanan ku ta bai eigenlik yuda bo pa ku bo alma i e ta konektá bo ku Dios. Esei tambe mi ke laga atras pa un hende gara Sa, hopi sierto bia den bo kantikanan. pensamentu nos nos Kreador ta duna bo un señal, pero bo laga e bai. E ta bolbe duna bo, pero bo ta bolbe laga e bai. Hopi, hopi danki. Masha Era danki. Creador duna un señal pa nos bai comercial. Esei tambe ta parti den show. Tremendo. Danki, Joel. Hopi danki. Danki, Shankara. Contento di wak boso otro bes un ku nos. Perfecto. Adelante, señor director. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Ta bai clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Hopi day, hopi dushi, bon siman pa bo. Si ta wo bo sende bo television, kai sinta un rato, relax, dal un kopi te of dal un kopi koffie aina, of bo ta desayunando. Pa nos un placer di comparti tur informacion cu bosnan y un di nan Ta nos trafico cu nos ke comparti. Sigur Tomas Ruiz tin semper e detayenan pa duna bo e dica. Ban wak un rato kico ta informacion cu nos tin awe den nos trafico. Bon dia! Awe trobe nos ta den e seccion di trafico pa nos mainta. Aki nan bo sirbidor Tomas Ruiz trobe ta bay splica un situacion di trafico. Na prome lugar mi ker a gradici tur e hendenan cu a manda mi WhatsApp of email haciendo mi pregunta over di trafico cu ta hopi importante pa nos trece splicacion y educa e usuarionan con e regla di trafico ta hica den otro. Awe manera bo ta wak nos ta riba un crushada. Ku ta trese un tiki konfushon. E krushada aki nan sta na Palm Beach. Ora bo kohe rotonde di Palm Beach bin ariba, bo ta topa ke e promé krushada ki nanan. Hopi hende puntra mi, e krushada aki e ta dos tei òf e ta un krushada bayonet? I kon bo ta midiele? Dus manera bo ta wak, lei ta bisa ora ku un krushada tin un di su kamindanan ku no ta kore loodrecht riba otro, bo tin ku bai midiele pasobra hues ta dikta ku entre dies ku te ku diesinku meter e ta bira un bayonet. E ta keda un krushada si no tin bòrchi man drechi di preferensia. I manera bo ta wak aki, akinan no tin bòrchi. E siguiente bayoneta pariba si tin bòrchi. Dus mi ta komendá e konfushon. Pa di promé, pa bo midiele, bo ta midiele di e rand di e asera aki. Bo tin ku bai koi un driehoek aki di e skina di e rand di acera aki, pinta un liña te aki, anto mes kos e lanan. Anto bo ta midi el. E ta ongeveer, ya, e ta net entre diesinco ku binti, mi no ta sigur, pasobra mi no a midi oficialmente, pero lo ta bon pa e instancianan oficial tuma midi of simplemente pone borchi. Pone borchi evita problema. Bo pone borchi e ta duidelijk ken tin preferencia y ken no, pasobra si bo laga e kinanan tin duda. Bo comprende? Y trafico mester ta hopi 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 claro con e regla ta hinca den otro. Nos ta laga e pawe a kinanan a papia Tomas Ruiz. Danki Tomas pa e tipnan di awe den nos trafico y nos ta bay continua cu nos siguiente invitado ta hunto cu nos mi gran amiga Diana. Diana Antonette. Con ta Diana? Ami ta bon danki. Dushi bo ta haci. Bon siman pa bo. Danki igualmente. Con lanta awe? Basta bon. Si? Si. Ki ta e prome cos bo haci awe? Wel, lanta, come mi desayuno, Osea hasi algun trabou. Hopi biaha trempan mi ta den kura. Sí? Sí, sí, pasobra mi ta, mi tin hopi mata. Mm, bo gusta mata? Sí, masha hopi mes. Anto. Bo ta papia ku nan? De bes en kuando. De bes en kuando? Sí. Mi ta bisa nan yuda mi pa boso tambe sòr pa awa yobe. Sí, no? Awe mainta un rato. Sí, un rato. Un tiki. Pero ami no ta komprondé. Por ta pa banda di mayan, ta ta tin un pronóstiko ku mayan mainta entre diesnor, entre dies or diesnor pa un or tin un chèns atrobe, pero atrobe ta dependé na unda, no? Parti di. Sí, pasobra e mata nan mester. Mester, no? Sí, pasobra bo ta ripará di biaha si tin algun siman ku no ta yobe, tur e flornan ta kai tur, bo sa? Ya, pasioso. I ya, pa bo bai usa awa di web. Ta kosta tambe. Ta kosta tambe, si. Diana ta preparando un tremendo dia of un bailenan internacional. Kon henter e programa aki ta hinká den otro? Wèl, bo sa, tur aña nos ta nos ta selebr'é. Bo por bisa for di 2010, 29 di aprel E aña aki nos ta suppose di di celebr'é, pero mi no sa si boso ta a op de hoogte kiko a pasa ku Cas di Cultura. Cas di Cultura ta den henter un renobacion ku ta tumando lugar, no? Si. Tin hopi programanan ku mester cancelá of warda, posponé of mandá otro lugá, pero no ta tur lugá tin e facilidadnan tampoko. Dus tin hopi kos, hopi kos ta Hopi kos, si. Pero ta basta aña caba nan ta nan kier renob'é. Exacto. Si mi ta era 2009. Si, nan tin basta tempo bezig. Bo sa anto nos no por a celebr'é dia 29 paso un dia promé mi mi ta bisa e berdad. Okay. Paso el a afecta mi masha hopi mes. Un dia promé nos ta tin Generale repetitie. Un dia promé ke show. Ah. Dus dia 28. I e mainta ei m'a wòrdu bisá ku tur kos ta kanselá. Anto e atardi ei kuator mi ta tin mi mi rehearsal. Dus e kos a bin manera un bòm. Jammer, jammer. Paso bo ta prepará, anto tur kos a para. Oke, nan a wòrdu bisá ku por buska otro lugá, pero hopi lugá no ta adekuado. Ja. I nan a bin haña e na Paseo Herencia e mi sa kon e lugá e yama, pero ta un gebou ku Antes nan tabata tin diferente cos ei den. Y nan lo. E parti ariba? Caminda ta tin un restaurant, si. Un club? Aha. Ah, ok. Si. Mi ta corda cu Edgen un tempo ta tine, no? Si, si, si. Si. Dus e lugar ei nan mester a bay wak cu por ta ei nan por haci tour e. presentashonnan, pasobra no ta solamente nos, ta hopi presentashon tin den Kas di Kultura. Dus un dado momento m'a wòrdu pidi pa bin wak e lugá, pero. No tabata apto. Wak, nan a keda di traha stage mas grandi, etcetera, etcetera, pero kasi no tin lugá pa kambia paña, ora bo kabi balia ayo bo por bai, pero unda bo ta bai? Si bo tin gruponan di mucha tambe, bo sa, dus m'a pensa hopi, m'a check diferente lugá, anto a la fin a la fan m'a skohe API. Dus oke, e stage no ta manera Kas di Kultura, e ta ménos, pero e ta adekuado. Adekuado pa hasi e show. Sí, pasobra no tin otro opshon, ta un Kas di Kultura nos tin, bo a komprondé? Dus hopi, hopi, e kos ke a hasi mi hopi strès. Bo sa pasobra ta fe masha aña nan ta bezig. Pero bo sa si bo ripará hopi lugá no ta mantené nan nan lugá. Un ta promé biaha ku bo ta haña bo ku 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 esunnan ku ta ta zòrg pa e lugá no ta wòri. Pasobra esei a pasa kaba den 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 ántes. Ku mi ta duna lès na skol di arte. Tambe un un biaha nos tur mester a sali, muziekschool tambe, pasobra e lugá tabata verschrikkelijk. Bo sa, anto un dado momento Unoca a tuma e over, anto nan a traha riba dje, anto nos a sigui einan. pa sigui hasi nos trabou. Mi ta kere awor aki si definitivamente mester di berdad un un cambio hopi grandi. Si, paso hopi bia bo ta ripara tambe cu hende no ta mantene mane nos nos casnan bieu bo sa esunnan ok ultimo añanan si nan ta purba di bo sa drecha nan. Cos ta draai rond e placa no, cos ta e placa pa pa yega na e kos of no Diana? Pero Aruba no ta pober. E ta isla ku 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 tin masha hopi hotel grandi, mi ke men luhoso, bo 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 ta spanta si bo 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 bai kore banda di e hotelnan. Ya. Anto un tin plaka. Straño. Asina ta no, asina ta. Si, hopi straño. Diana, ta bai tin e show tog? Si, pero ya, e ta riba e dia ku ta bintinuebe di aprel. E ta bai ta e weekend ku ta bin. Weekend aki. E ta bai ta na unda definitivamente? Na API. Na API. Si, e ta djasabra, dia dieskuater, pa shete ora i media anochi. Anto nos ta pone djadumingu atardi, pasobra bo sa, bo a hasi hopi gasto keriendo ku ta den Kas di Kultura. Dus un públiko di sinku shen i piko, ya. Dus nos a disidí di hasi den dos pasobra kada anochi ta òf e anochi i Kada show ta hiba tantu hende. Ongeveer dos shen hende, ya. Dus p'esei nos a tuma dos dia pa tan sikiera sali for di e gastunan. Ya. Di kiko nos por spera di e show? Wèl, e ta un show hopi variá. Tur diferente bailenan, anto e ta interesante pasobra bo ta mira un show variá, ya no solamente ban bisa clásico of moderno of hip hop, tur cos ta bin ta wòrdu bailá den nos show. i kuminsá ku e chikitunan te e damasnan, e grupo di damasnan ku mi tin ku a forma grupo di baile, hendenan di edat. Dus e ta hopi interesante no pa pa traha ku diferente gruponan. I mi ta mi ta spera ku públiko lo yega. Pa dia dieskuater no tin mas. E ta sold out. E ta sold out. Dus pa djadumingu si. Djadumingu tin lugá ainda. Tin, si. I ya, ta dia di tata, dus bo ta invitá papa bin wak un show. Tambe. Tambe. Tambe por. Tambe por, Ya, y mi ta desea tur tata tambe un feliz dia di tata. Claro. Y na tur esnan cu ta participa hopi exito. Go for it, ma nan ta bisa, break a leg, pasobra voorlopig Cas di Cultura ta cera. Ja. Ami mester sali muziekschool tambe fin di luna. Y mi no sa unda pa bay. Wow. Aha. Anto e ta, bo ta bisa cu e ta un, un bida completo di Diana den haciendo esaki. E ta, e ta, e ta pisa, no? E ta un tiki duro n'e momento aki. Kico bo ta bay haci? Unda mi ta bay? Pasobra un sala di baile mester tin su flur di palu, su spielnan, bo sa, su baranan. Dus mi ta bezig Tin, ta tin check. diferente skolnan di baile aki na Aruba. Niun no ta yuda ku por hasi interkambio? A nan me ta druk ku nan Nan skol. tambe tin nan lesnan, Bo sa klaro. nan oranan, e ta Klaro, moeilijk, e ta ta moeilijk. difícil. Oké, San Nicolas no ta problema, pasobra mi ta traha dos dia na San Nicolas, skol di arte. Na skol di arte. Dus esei no ta problema, pero ya, ma hasta pensa di laga esunnan di playa bai San Nicolas, pero ta straño, no? E playeronan no ta yega San Nicolas. No, pero laga un carnaval tur hende ta ei, toch? Sí, esei sí. Mi ta kere ku nos mester duna un poko di nos banda tambe. Un tiki di nos banda Pasobra tambe. nos sí ta bai. E ta un kos temporario. Sí. E ta un kos temporario despues ku tur kos ta netjes atrobe, Ya, ya. e kosnan por draai. Esunnan di San Nicolas sí ta bin playa. E ta bo so. I Asina ami ta. ta bai dos bes pa siman mi ta bai San Nicolas. Asina ma e koe mester stop. Aruba ta asina chikito. Sí, i bo sa dor di Watty Vos Boulevard bo ta yega den. Mal he. Ami den ongeveer, ja, binti minuut. Loke tabata un dura un mei ora prome. Sí, aunke awor aki bo ta pega den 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 trafiko. Demasiado auto. Hasta sí, demasiado auto. No. E oranan piek mainta, e oranan piek atardi, Sí, tur anto e di- rotondanan ta pega. Ja, dus, increibel. Facioso. Anto- Pero nos ta kinan pa haci e show, bira un éxito. Awor aki djasabra of djabierna ta sold out. Djadomingo ainda tin algun lugar na unda nan por haña ticket? Na balletschool, na Casa di Cultura patras, na mi school. Y na San Nicolas tambe, dus na plaza. Y a la vez mi kier a cuminsa gradici tur e mayornan cu ta haci un esfuerzo pa trece nan yu y papia cu nan pa nan balia bunita, aha, pa nan comporta. Si, anto un danki especial na Setar y tambe Instituto di Cultura cu semper ta yuda nos. Dus anto mi ta desea tur e alumnonan, tur e bailadónan, mi koleganan hopi hopi éksito. Pasobra mi no sa si otro aña ta posibel, bo sa, e ta difísil no, si mi no sa unda pa pa bai duna lès, e ta difísil pa mi haña un lugá. Oke, mi tin dos luna di vakansi. Dus mi por check esei. Ya. Diana, contento di tin un rato cerca nos, pa nos por papia un rato di esaki. Tabata un placer. Manera semper. Contento di mirao, pero mi ta haña falta di e dama. E si, e ta, e ta haciendo otro trabao awe. Ah, of el a slap uit. Diana, pasa un dushi dia. Hopi Masha éxito. danki. Djadomingo ta e chance pa bo bai ainda. Busca. Djadomingo ta cuator, no? Cuator atari. Anto. Ah. Djasabra ta shetor i mei. Fantástiko. Hopi bon. Un bunita show hinká den otro bou direkshon di Diana Antonet. Nos ta invitá bo pa bo t'ei. Un danki un bia mas. Na òrdu Nos ta semper. bai den un pausa kòrtiku pa nos siguiente invitadonan. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitado awe meinta. Contento di wak bo manera cu Diana Cayo bisa un rato pasa. Hopi dushi. Nos tin Niveira Maduro se cabe. Con bay, Niveira? Bon, bon, danki, Ivan. Hopi great cu bo tey di tempran ma wak bo leo ya ta preparando. Si. Contami, kico ta e storia cu nos a scucha se cabo? Wel, nos ta cerrando e temporada di Centro di Bario Santa Cruz. Dus Centro di Bario Santa Cruz, kier bo ta tene di nomber? Bo ta bisa, ta na unda e lugar ta keda atrawe? Si, si. Si, nos ta net bisiña di e veld di bala di Estrella. Estrella. Den Papilon. Den, si. Dus nos ta, vakantie grandi ta yegando, dus nos tin ku sera e programanan. Anto huntu ku esei nos kier duna infor, e, kon ta bisa, un chance na diferente workshop ku nos tin. Anto nos tin djaranson awor, nos a uni huntu ku Flexo Manpower, mirando ku no tin, dus tin hopi hende ku den Santa Cruz ta struggle pa haña trabou. Anto e ora nos a disidí di nos tin kuatro siman ku nos ta bai tin workshop gratis huntu ku Flexo Manpower pa guia nan riba nan CV's, Sa, nan nan ta kier. saka nos un par di dia atras ei, hopi hopi nice, hopi Sí, interesante. korekto. Nan a kuminsá ku e pop up na Savaneta, anto nos a disidí di hasi un workshop mes kaminda ku nos tin diferente guianan. Dus ta un ora pa e sima pa e dianan. Anto manera bo sa riba e flyer, dus e djaranson awe ta kuminsá, e ta tur e djaransonnan te ku dia dos di yüli. Anto riba nos Facebook page bo por registrá di bia pa asina no keda afó pasobra e kuponan ta hopi limitá. Anto mi ta haña hopi interesante pasobra tin hopi hende ku eigenlijk falta trabou òf no por haña trabou òf ta insigur di nan mes ku nan por haña trabou òf kon nan kuminsá buska trabou. Dus e ora na final huntu ku Flexo Manpower nan por apliká di biaha Pasobra na Flexo yuda nan haña trabou Yuda nan tambe. haña trabou. Ta bon pa bo ripití esaki. Ki dia ta bai tat? E ta kuminsá djaranson awor, Djaranson dia awor. djesun. Atenshon Korekto. na Sentro di Bario Santa Cruz. Nèt banda di Veld di Estrella. Nèt banda di Veld di Estrella. Sí, e ta Korekto. seis or pa shete or i mei. Anto mester djis bin ku e gana pa buska un trabou i ku e mentenan habrí pa asina por siña hopi di Flexo Manpower pasobra nan ta nan ta ègt hopi bon den e parti di nan guia. Okay. Dus esta pa cuatro siman largo, anto ta djis registra riba nos Facebook page pa ta haña e link pa registra. E gewoon e link, e Facebook page ta Centro di Bario Centro di Santa Bario Cruz. Santa Cruz. Sí, e Asina dan tin e fácil. flyer ku bo ta wak, anto e ora riba dje tin e e link pa registra. Tremendo. Sí, esei ta nos workshop ku nos ta sera nos prome ku vakantie kuminsá. Anto e ora dje nan nos tin huntu ku Sede Aruba e ku e programa di Bario Úniko. Nos ta bay tin Ban Conecta den Santa Cruz. Anto esaki ta bay tuma lugar na MFA Santa Cruz djaweps awo. E ta di seis ora y mei pa nuebe ora di anochi. Anto e ta pa tur esnan cu ta biba den Santa Cruz of traha den Santa Cruz cu ta interesa di bin conecta cu nos. Pero no solamente conecta sino tambe share nan preocupacion, share nan vision pa Santa Cruz, kico nan falta den Santa Cruz, kico nan ta pensa di un centro di bario, kico nan ta bisa ok esaki ta mi necesidad den mi bario den Santa Cruz of mi bisiña, anto esey nos a bay traha hunto cu Sede Aruba un database, anto pa nos por haya sa nos necesidad den nos bario, anto e ora pa hunto cu Centro di Bario Santa Cruz y Sede nos por traha mas actividad den e transcurso di aña pa nos bario. Niveira, abo cu ta haciendo esaki caba, mi ta sigur cu den bo mente tin hopi conan cu bo ta sinti cu falta, kisas ta bon pa bo cuminsa motiva un tiki, kico falta en principio? bo ta haña? Santa Cruz falta hopi kos. Si mi kuminsá na kaminda mi ta traha mi sentro di bario Santa Cruz, pa nos muchanan aktualmente nos no tin nos no por hasi muchu kos mirando ku e e lugar no ta apto òf safe pa e muchanan. Gewoon si mi tin ku traha manera un un ehèmpel un bailes pa muchanan mi no tin hopi lugar. Aktualmente pa hóbennan si nos a focus mirando kua nan ta tiki mas fásil pa handle, nan ta tiki mas responsabel. Anto den dor di esei nos tin ya ta un trailer nos tin, nos ta purbando di wak pa nos expand un tiki mas, pero pa ora ku nan e muchanan nos ta purbando di hasi algu pa e muchanan, anto den e kaso ku nan nos ta bezig ya des ora nos ta asina leu nos lo bin anunsia, nos ta bezig ku un speeltuin patras di nos kura. Anto nos ta bezig ta, bueno, sa e papeleo no ta haciendo mas trabou, echt trahe mes. Dus esei nos ta bezig kuné pa nos speeltuin, pa asina nos muchanan por bin, si e ruman ta train veld of ta traha merdia, tin un lugar pa e muchanan por hunga y tambe conoce nos centro di bario. E graenan, eigenlijk e graenan ta cla, e graenan ta creciendo, e lugar no ta creciendo ainda. Pero nos ta mandando actualmente, nos ta mandando un reina di nos grupo di grandi, nos ta mandando un reina pa reina cultural, augustus awo, y tambe nos ta preparando pa drenta parada cultural september. Dus e grandenan e ta allowed, e grandenan ta gewoon, mi tin cu djis purba yega na caminda nan ta yega, pasobra nan ta coriendo, nan ta coriendo basicamente, nan ta aki aya, aki aya tur caminda. Dus nos ta hopi contento cu nos grupo di grandi. Anto tambe nos grupo di Traimerdia Teens ta creciendo hunto cu Colegio San Antonio. Bo ta wak e necesidad di e hobennan mes cu falta algo. Falta algo pa haci beside di bay scol, beside di hunga futbol, beisbol, falta algo mas, algo mas pa nan desaroyo personal. Dus awor e idea ta pa hende, e pueblo di Santa Cruz bini hunto pa bolbe duna mas Correcto. loke nan falta. Sí, nos ke scucha di nos hendenan mes cu ta biba den Santa Cruz. Nos a e weekend cu nos a core den e bario, mas paden den mondi, caminda cu, mi ta biba den Santa Cruz, pero caminda mi no ta sa cu ta existi. Santa Cruz ta grandi. Pero nos a core, nos a papia cu hende, nos a invita nan, anto nos kier a Pero awor ta yega e momento cu tur e invitacion, tur e hendenan cu ta bin, asina tanto cos cu falta, con nos ta bay yega na nan? Sí, p'esei hunto cu Sede Aruba ta bay yuda nos den e parti di database, anto nos wak kico ta e procent di mas halto, e necesidad mas cu ta cu ta resalta mas, anto e ora nos hunto cu Sede Aruba nos lo bay wak con pa haci un actividad of Kiko nos hasi Pa ku e haña e fondonan nesesidat. nesesario Korekto. pa hasi esei. Sí. Hopi great, Niveira. Asina ta dos aktividat grandi. Sí, sí. Net bon, net e ultimo minuut aki pa diskòrda chikito asina aki. Kiko ta e promé, kiko ta e di dos, pasobra nos por sera e kombersashon. Sí, e promé ta workshop gratis di Flexo Manpower. Esei ta hopi bon. Korekto, anto e ta tipsnan pa por haña un trabou. E ta kuminsá djaranson awo i ta sigui tur djaranson te ku dos di yüli. Seis or pa shetor i mei na sentro di bario Santa Cruz cual ta keda net banda di sentro di veld di bala di Estrella. Anto di dos ta djaweps awo, 12 di juni, seis or i mei pa nuebor, na MFA Santa Cruz, Ban Conecta Santa Cruz hunto cu CD Aruba. Nos bai conecta, basicamente, bai conecta, scucha, si, nos scucha di nos bario pa asina nos por sa mas di nos bario pa wak con nos yuda Nos spera cu Santa Cruz sali asina ki yega cerca bosnan pa asina ki duna un granito di arena, nan ta bisa, pa yuda boso haya informacionnan. Kico mas of kico ta e cosnan mas importante cu boso mester iche pa boso sigui dilanti. Correcto. Hopi bon. Niveira, bo sa cu nos mainta t'ey pa boso? Anytime, laga nos sa. Yes, danki. Nos wak nos por bin serka boso. Nos a papia esei bia pasá, pero aina nos no a logra di trese esei. Sí, sí. Ban wak paso nos tin bankaya pendiente september. Bankaya. Por ta einan nos lo topa. Hopi bon. Sí. Danki, Nivena. Bon, danki. Tur kos bon. Nos a bai den pausa kortiko. Nos tin mas guest na kaminda. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Nos ta bek, asina ki nos kontinuá ku nos invitadonan pa awe i nos tin yegando poko poko na final, nos último save the best for the last, asina nan ta bisa. Huntu ku mi mi tin Sandra van der Linde. Kon ta Sandra? Hopi dia si wapo! Great ku bo ta akinan bek pa konta nos un tiki. Un rato pasá nos ta papia di mata, paso Algo ku bo ta gusta hopi tambe, no? Sí, esei ta parti di. Plantashon. Sí, el reino vegetal. Pero awe nos ta papia un tiki di su pintamento ku tambe ta master den esaki. Nos sigui pasa varios bia bai ki bin ku pintura ku den kuminsamentu kon e ta mustra te ora ku el a keda kla. Kontami, ta bai tin algo? Klaro, i mi skol, mi tayernan. Wel, mi ke hasi un invitashon a traves di e dushi programa aki di Nos Mainta. Na mi ta bai tin un eksposishon di mi mes personal. Ah, bo tin un eksposishon? Sí, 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 sí. Anto esaki ta bai ta danki na Kamara di Komersio ku a invitá mi pa mi por tin mi kuadranan den nan lugá, den nan gebou. Dus esaki ta bai ta dia 20 di e luna aki, di yüni, dus otro siman djabièrnè. I mi ke invitá e pueblo di Aruba pa bin konektá un poko i mira e sierto kuadranan basá na mi propio eksperiencia i na mi propio inspirashon. Kuadranan hopi místiko, hopi spiritual. Ku solamente bo alma ta interpreté. Kontami un poko di esei, dikon bo tin esaki, kiko ta loke ku bo ta, e vishon ku bo ta mira ora ku bo ta sera bo wowo i mi ta bai bisa mi ta bai pinta esaki. Kon kon henter e proseso aki ta? Sí, e ta algo, e ta algo mágiko pasobra den den un kuadra mi mester, pa mi pinta un kuadra mi mester sinti. E no ta gewoon ay mi haya gana di, no mi tin cu sinti e full paden, anto pa mi yega na dje ya mi haya varios spot caba di kico mi ta bay pinta, dus por ta via un soño of via un un muziek, Of algo baten. aha algo of tin biaha mi ta haya spotnan di di un vision, dus mi por ta pelando batata of haciendo garden whatever, anto mi ta haya spotnan di E momento bo ta tuma nota di bia? No, pasobra ya ta geprent. E ta manera ku ya mi tine kaba den mi sens ku esei ta e lokual ta next. Por ehemplo, mi tabata di bai, mi ta haya señalnan tur kaminda pa mi pinta un leon. Pero mi no tin gana di pinta un leon. Mi di, ay no, nunka mi a yega di pinta un leon, pero kiko. Anto e ora mi alumnonan tur a kuminsá pidi ku nan ke pinta leon. Anto leon paki, mi ta kore den outo, mi ta wou un borchi di leon di banko, leon di whatever. Tur kaminda anto e ora mi bisa no, mi mester pinta un leon. E ta yama pa bo hasi. Sí, pero ora mi ta tarda hopi, e preshon ta bira asina, asina fuerte ku ora mi bai koi e pensel i pinta, Mi no ta ni ripara ki ora m'a termina e cuadra. Gewoon djis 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 tur cos ta bay detayado y ora m'a keda cla cu e leon. Ah, nice. Bo trece pa nos wak con la keda. No, pasobra e ta un super Grandi? giant, aha, cuadra. Wow. Anto e ta bay ta den e exposicion ki? Si, si. Mi a bende duplica di e leon, mi ta saca potret y hendenan ta cumpra e potret di e leon, Pero e original mes no ta wordo bendi asina zomaar. Ya, dus tin pinturanan originalmente di mi ku no ta wordo bendi. Ta gewoon mi mi por saka un duplika. Ya, paso tin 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 algun pintura di mi ku ta patentá. Como por ehemplo e rostro di Hesus, e leon i e mundo. Esei tambe ta un un kuadra super grandi. Ku tambe mi ta bende e duplika. Anto esei ta bai ta den e eksposishon ku bo ta bai tin dia 20? Sí, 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 esei tambe ta bai ta enanan, dus ta bai tin varios kuadra grandísimo i e resto kuadranan tambe originalmente di mi, por ehemplo asina aki anto ku nan ta available pa públiko ku por identifiká nan mes ku un ku un kuadra anto e ora nan por kumpr'el. Na unda e ta bai ta na Camara di Comercio, bo Sí, bisa mi? na Camara di Comercio. Ki ora? Di sinku pa shete, dus dos ora. Djabierna sinku pa shete, dia 20 di juli. Anto nos ta bai tin algun snacks, ta bai tin tambe e flautista Anouk, Anouk Balentina. E ta bai toka, dus Ta bai tin un ambiente basta nice. I e kuaternan lo keda einan pa un tempu òf nan ta djis pa e. Pa un aña nan ta bay kere nan? Si, pa un aña. Y con bo logra esey? No, nan mes a pidi mi cu si bo, si, cu si mi por laga e cuadra miho pasobra mi no ta tin lugar pa pone mi cuadranan. Ya, ora bo, ora di bende bo tin cu bende nan tambe, no, no laga tur e comerciantenan bay cu mi cuadranan, no traha cumpra replica, saca plin plin. No traha replica, Na, bende. nada, na, no, awo si, ora cu nan ta, awo si pasobra y nan mi sa cu hende. Asina mester ta, no? Si bo keda traha replicante No, ora no, ta yega no, no, lugar ya pa no warda mas nan. awor si, e ta bai ta den Cámara di Comercio, no? Ok, Dus, ok. dus y nan asi a pone prijs, anto ya nunca bo sa, no? Mi arte a keda warda hopi, semper mi ta focus mas tanto pa hende pinta, mi tayernan. Cuanto bayenda kesey, e pintamento? E ta bon, ese, mi ta duna les na San Nicolas, tur djaweps. Na skol di arte ku Unoca mi ta tur djaweps mi ta duna un mi tin mi mes un klas di muchanan i na Paradera den garden mi ta duna tambe les djabièrnè i djasabra pa e muchanan dus pa nan siña pinta i desaroyá nan téknika. I tin oportunidat ku un mayor ku ta skuchando bo awor aki òf wak bo bisa E bo sa mi mi adultonan klaro e adulto ta les ya privá pasobra mi no ke hinka Mucha ku ku adulto. E ta les privá pakiko? Pasobra bo por bin ku bo amiga o bo pareha tambe òf un famia, nos ta hasié mutuo. Dus ke men segun bo orario i segun mi orario nos ta nos ta kuadra anto e ora nos ta hasi un un bunita workshop, aha. Sea personal tambe, por ehemplo mi ta tin un señora ku el a pèrdè su amiga, anto e ora no ta ta sa kompa, anto e ora el a bin pinta un kuadra den e garden ku su te orgániko. Of su biña, depende kiko ta na su smak. Claro. Y y den e garden e ta pinta su su cuadra. Bao mi guia, logicamente, anto esey ta, y e ta bay cu su cuadra. E ta haci como mas pe persona su mes, no? Den lugar di grupo grandi, dus esaki ta algo apart. Y e hobennan, e muchanan cu ta bin train of bin siña cerca bo, nan ta bin cu nan propio, laga nos pone así, nan propio. Inspiracion? Inspiracion? Sí, claro, claro. Hopi di nan ta bin, Jefro, mi ke pinta esaki. Ya, claro, logicamente mi ta bisa nan kies cinco, anto den e cinco nos ta wak cu cua bo por bay. Pakico? Pasobra mi ta wak, tin bia nan ta saca cosnan di interna, con ta bisa? Artificial, no? Dus pinturanan artificial, inteligencia artificial cu ta mucho moeilijk, ma bisa esaki ta, e no ta un pintura, e ta un potret hopi sofistica, dus nos por sa cu un, exacto. Y tambe e ora mi ta siña nan con pa haña inspiracion, con pa cuminsa pinta, con pa mezcla e colornan, e brushnan, anto a traves cu nan ta pintando e cuadra, e ora ey nan ta siña e técnicanan, siña con pa si el a haci un error, e ora con nos ta transforma e error na un algo wow. Dus. Bo sa, hopi biaha den pintamento, un manera cu bo ta bisa, bo ta haci un error, pero e error ey por bira un arte. Kico? En teoria bo mes no a prepara pa esey, pasobra bo haci un error, Bo a kombertié hacia un arte kompletamente di dje. Hopi bunita. Sí, sí. P'esei Angelo no tin eror, anto esei tambe mi ta siña nan pasobra mi ta haya nan, mi ta haya muchanan perfekshonista. Mi ta haya mucha perfekshonista ku nan no por, i mi a bisa e ta e ta oke, di nan bo por sali bai depende kiko ta pintando, no? Kisas bo a bin ku mente di pinta esaki, anto el a hasi un eror, bo no por Dreché e eror ei bo ta kombertié den algo otro. Claro. Por ehemplo, den den e lesnan di djasabra, e ta den e terras, anto den e terras mi tin un portal pintá, manera un dimension di un shelo con profundidad. Anto tur mucha ke pinta esei. Pero mi ta bisa nan, ban kuminsá ku bo sa ku algo mas básiko, pero tur mucha ke pinta, juffrouw mi ke pinta e shelo, e awa, pasobra mi a pinta un portal, Pero den e portal ei tin e oscuridad y e luz, ke men un combinacion di e. Pero si e mucha tin asina tanto deseo di yega einan, kico bo ta. No, mi ta laga nan ban puro, pero mi ta bisa nan for di awo, no ta bay keda mesun cos. Claro, Ya? claro. Mi ta, pa nan no bay bisa, no, mi tabata kier mesun cos, pero. E ta, e ta tuma su tempo. Sí, sí, tin cosnan, tin biaha mi tin cu bisa nan cierto cos no ta logra ainda, pero Pasobra mas mester haya dilante mas sí, este, pasobra ta tin un claro. mucha cu kier a pinta Taj Mahal, Y ami ta bisa, no, ok. Ni ami, ni ami a pinta Taj Mahal, anto e mucha ke pinta Taj Mahal. Pero si e ke pinte, bon ta lag'é? Sí, pero mi ta splik'é promé pasobra. Pa e no demotivá. Exacto. Mi a bisa, kis algo mas, ante ora i bo, despues ku bo kabi pinta sierto, e ora nos ta bai pa e Taj Mahal. Mi no ta kita nan speransa di di no pinta, no? Pero ku bo tin ku pasa dor di sierto prosedura promé bo yega na esei. No, for di chikito mi tin ku siña nan ku kos no ta a imaginá bo. Nan ke bai shelo sin muri. Ya, exacto, no, nos tin ku wòrdu transformá, bida ta bin dal. Ya, ya, ya. Bon, asina ta e ora ei dia 20 tin oportunidat pa wak bo trabou. Sí, dia 20 na Cámara di Comercio mi ke invitá La mitad de pueblo di Aruba. La mitad. La mitad. Sí, la mitad. La mitad e dia ei. Cámara di Comercio mi tambe manda invitacion pa tur e miembronan, Sí, sí, claro. sí, sí. No, Ta bai bira un Joke ta bunita hasi cos. full Aruba. Ta bira un bunita cos. Ta bira Sí, un sí, bunita sí. oportunidad. Sí, como sea e ta bai ta, mi cuadranan ta bai ta einan full un aña. Dus tambe si un cuadra wordo kita por Hende pone por otros. cumpra tambe e cuadra? Claro, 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 sigur cu si. Esey si ta bay via directo ami. E ta bay directo via bo. Hopi bon. Sandra, contento di combersa un rato cu bo trope awe. Cu bo bunita cuadranan, bo cosnan mistico cu bo ta haci. E hopi bunita esey tambe. Si, e del espacio. Si. E tambe ta un inspiracion cu bo haña. Si, esaki ta, e yama polvo estelar. Sí, paso bo ta mira tambe ku ya bo ta mira ya kada persona saka bo mesun konklushon no. Dus mi ta kinan meimei di dos bunita obra, esaki ta resien, no esaki ta resien i esaki tin dos aña òf ta tres aña kaba. Hopi bon. Sandra, hopi danki i hopi éksito. Ay, danki. I danki pa pasa rato serka nos. De nada, danki pa invitashon. Nos ta bai pausa. Nos ta bek pa sera e programa. Nos ta sera caba? Dia y ora yega Sandra, nos ta sera. Bo ta sera hunto cu mi be? Hopi bon. Laga nos di yama tur hende un feliz dia. Awor si, tur cos bon. Te djarason. Bye bye bye.